ពីពាន់ប្រាំប្រយសាមសិបមួយអធិរាជនៃភ្លើងគាត់ហាក់ដូចជាមិនមានគម្រោងការពារប្រឆាំងនឹងការវាយប្រហាររបស់ម៉ាយីស៊ូឃីសមមែនទេគាត់តើគាត់កំពុងព្យាយាមប្រើអំណាចរបស់គាត់ដើម្បីស្ទាក់ចាប់ការវាយប្រហាររបស់ហូលីថ្រូនអស់ម៉ាយីស៊ូឃីមែនទេតើវាអាចទៅរួចដោយរបៀបណាការវាយប្រហាររបស់ហូលីស៊ីគឺជាបច្ចេកទេសប្រយុទ្ធដែលនៅជិតនឹងឋានៈដ៏ទេវភាពហើយថាមពលនៃការបំផ្លិចបំផ្លាញដែលមាននៅក្នុងវាសូម្បីតែកំពូលអំណាចកំពូលនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញ 8 ដងក៏មិនអាចទប់ទល់បានដែរវាជាមួយនឹងកម្លាំងរាងកាយមួយបន្លឺឡើងពីមាត់ផ្លូវប៉ុន្តែជាអកុសលភាពខ្លាំងរបស់ពួកគេភាគច្រើនស្ថិតនៅជុំវិញកម្រិតនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញទី 7 ដល់ទី3ដូច្នេះពួកគេមិនអាចជ្រៀតជ្រែកក្នុងសមរភូមិដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចបែបនេះហើយអាចគ្រាន់តែមើលការប្រយុទ្ធដ៏គួរឲ្យតក់ស្លុតនេះដោយស្មុគស្ងាត់ជាមួយនឹងការលេចចេញនៅសកម្មភាពលីឡំរបស់ស៊ីអូយ៉ាងសាត់អាក្រក់ស្ទើរតែទាំងអស់មានអារម្មណ៍រំជើបរំជួលសេះទុនហភាពនៃពិភពលោកទាំងមូលកាន់តែខ្លាំងក្នុងពេលមួយរំពេចហើយសូម្បីតែទីអាក្រក់ដែលបង្កើតឡើងដោយវិញ្ញាណទឹក បាល់ឡង់កាប៉ារ៉េសុទ្ធពពេញដោយអន្តាភ្លើងរាប់មិនអស់អំណាចនៅក្នុងទីរំពុះសម្រាប់វានៅពេលនេះរាងកាយរបស់ស៊ីអូយ៉ានត្រូវបានហុំព័ទ្ធដោយអន្តាភ្លើងរ៉ូបឺរិចសុទ្ធចំនួន 17 ហើយរាងកាយរបស់គាត់គឺអស្ចារណាស់វាបានវិវត្តទៅជាសមុទ្រនៃអន្តាភ្លើងដ៏សន្ធោសន្ធៅដែលមិនចេះរលត់ ការបះបោចំពោះស៊ីអូយ៉ានក្នុងចិត្តខ្ញុំដែរនៃអន្តាភ្លើងដ៏ពិសិដ្ឋបានសាយភាយចេញពីបាតនៃចិត្តរបស់ខ្ញុំដោយមិនបានត្រៀមខ្លួនលោតបំផ្លាញដួងចិត្តប្រឡឹងរបស់ពួកគេហើយស៊ីអូយ៉ានគឺជាម្ចាស់ពិតនៃសមុទ្រភ្លើងនេះរួចហើយហើយសូម្បីតែអំពើអាក្រក់កំពូលថាមពលរបស់ស៊ូអៃស៊ីហូលីស៊ីតមានភាពស្រអាប់បន្តិចទីកតុកវិញនោះទៅដល់អាក្រក់ដែលចេញពីទីចាប់ផ្ដើមរអិលស្រក់ហើយ ឡំពតស៊ីអូយ៉ានបន្តិចម្ដងម្ដងដំណក់ភ្លៀងខ្មៅស្រេចស្រេចបានធ្លាក់មកលើចំហៀងរបស់ស៊ីអូយ៉ានហើយសូម្បីតែអពោសសភ្លឺចែងចាំងក៏លេចចេញជាកន្លែងទំនេរបន្ទាប់ពីនោះសំណាញ់យ៉ាអាក្រក់បានបង្រួញបន្តិចម្ដងដោយព្យាយាមបិទបាំងស៊ីអូយ៉ានទាំងស្រុងហើយដាក់គប់នោះដើម្បីឲ្យវានោនទឹកអាក្រក់អាចបញ្ចេញនៅការវាយប្រហារយ៉ាងពិតប្រាកដកម្រិតស្មីមរណៈនៅសងខាងក៏ខិតមកចិត្តបន្តិចម្ដង ដោយព្យាយាមកាត់ស៊ីអូយ៉ានទៅជាបំណែកកំទេចកំទីរាប់មិនអស់ការវាយប្រហារទាំង3មិនថាជាអ្វីនោះទេគឺគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីបំផ្លាញខ្លួនរបស់ស៊ីអូយ៉ានបានយ៉ាងងាយជាអកុសលនេះគឺស៊ីអូយ៉ានការប្រែក្លាយព្រះនាងផូហូភ្លាមៗនោះការបំផ្លាញទី1ដល់ទី7នៃព្រះនាងត្រូវបានបន្តិចចេញភ្លាមៗហើយឈាមនាងដល់ខ្ពង់ខ្ពស់របស់ស្ដេចនាងមាននៅក្នុងខ្លួនរបស់គាត់បានពុះកញ្ជ្រោលហើយរួមផ្សំជាមួយនឹងអំណាចនៃការផ្ល
ដែលចូលនៅទីតាំងគួរអស់រយៈពេលជាយូរពីចម្ងាយចាប់តាមមើលទៅយ៉ាងឧឡារិកសម្លឹងមើលទៅស៊ីហយ៉ាដែលជាសមត្ថគ្មានទីបញ្ចប់អណ្ដាតភ្លើងដែលឆាបឆេះជុំវិញគាត់នៅក្រោមជើងរបស់ក្រោយមកបានធ្វើឲ្យការភ័យខ្លាចនៅក្នុងជំរឿនៃភ្នែករបស់ស៊ូអ៊ីស៊ីលិចឡើងបន្តិចម្តងៗថ្ងៃនេះគាត់ស្ដាយកម្លាំងចិត្តរបស់គាត់រួចហើយតែពេលនេះព្រួយនៅជាប់ខ្សែហើយគាត់ត្រូវតែផ្ញើការផ្លាស់ប្តូររោគព្រះនេ
ដែលជាស្ទេកនិកមាននិងស្ទេកនិកដ៏ខុសខើប៉ុន្តែមានអារម្មណ៍មិនសប្បាយចិត្តនៅក្នុងចិត្តរបស់ពួកគេ ប្រសិនបើបាឡាំងបរិសុទ្ធស៊ូអៃស៊ីអាចប្រកួតប្រជែងជាមួយស៊ីអូយ៉ានដែលមានអន្តរភ្លើងបរិសុទ្ធចំនួន17ប៉ុន្តែប្រសិនបើគាត់បន្ថែមថាមពលនៃ Dragon God Transformation តើស៊ីអូយ៉ានអាចយកឈ្នះដោយពរជ័យនៃអំណាចជាច្រើនដោយរបៀបណា មួយរយៈពេលភាពតក់ស្លុតនិងការភ័យខ្លាចបានពេញបេះដូងរបស់ពួកគេលោតអបដល់អេនដល់ភ្លេមអាឡាយអិនដែលជាកូនចៅនៃត្រកូលស៊ីអពុជាសមនិងទទួលបានកេរ្តិ៍ឈ្មោះរបស់គាត់បើអ៊ីចឹងចាំមើលថាអ្នកណាខ្លាំងជាងអ្នកណាខ្សោយសម្រាប់ខ្ញុំ
Nơi bên này và lăng cặp bà rơi xuất ai dì có bán thông khăn à rõm mình sốc chất hai bà đầy rồi bó cót bán tục tố nâng si hò gián giang rừng ngóm, si hò gián bi châm ngái bán bà ca vì lúc mình chết chọc đồng bông lai xâm nánh đó thông nay châm nọt khmai đó à cọ bán họ lang tờ lơ mấy hai cỏ hâm xâm đáy tờ rô si hò gián chỉ mùi nâng sần tố nay cô loàn rìm cái rồi bó cỏi mốc còn ngất tờ tờ hai cỏ sân bá vì trời bán bằng cạp vì viên nâng miên cổ thân à. Bọn tích bí lơ cầm rực mây mô rần nạc miên phía bài bố này à rõm mần út rộp mần ọc bào bia sát tơ đòi việc nhóm khlai thà chất nâng trời cổ rôn phim phim đòi xùm lý ngay cả ơn chất rộp mần, nơi tì bánh chóp bia cư chia tham ạp bố này bên nón tất đai rồi lúi chanh bì tìa đai bò mô tôm ca bánh chô khní nây tham ạp bố côn lẹc khả tất nâng tham ạp bố ạc rõp nơi khăn ông ca bia bảo hà ní bia miên tốc nơi tham ạp bố đám này vật thơ cha lưu hô lì xít đẹp bị bạc, ai mần út thò mật đá tò xù. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã ឲ្យ វា លោក បន្តិច បន្ត ពី ធ្វើ ទាំង អស់ នេះ លឿន នៃ ការ រួម បញ្ចូល គ្នា របស់ ស៊ី អូ យ៉ាង កាន់ តែ ខ្លាំង ឡើង សំឡេង បី សាច បាន បន្លឺ ឡើង ពេញ ផ្ទៃ មេឃ និង ផែន ដី ហើយ សមុទ្រ នៃ ភ្លើង នៅ ជុំវិញ ស៊ី អូ យ៉ាង បាន ចាប់ តាម ឌួល រលំ នៅ ចន្លោះ ទទេ ការ ផ្ទុះ នៃ ថាមពល 3 សាច ខ្មៅ ខ្មៅ បាន បន្ត កាន ឡើង ពី វា 1 សន្ទុះ ក្រោយ មក សំណាញ់ យ៉ាក អាក្រក់ បាន បបោក លើ រាង កាយ ទាំង មូល របស់ ស៊ី អូ យ៉ាង រាប់ ម៉ឺន ម៉ៃ ជ្រុង នៃ ភ្នែក នៃ ត្រកូល អ្នក បរិសុទ្ធ សួរ អាយ ស៊ី កម្រិត ខ្ពស់ ជា ច្រើន ដែល ជាប់ នៅ ខាង ក្រោយ បាន ញ័រ យ៉ាង ខ្លាំង ហើយ ពួក គេ អាច មាន អារម្មណ៍ យ៉ាង ច្បាស់ ថា នៅ ក្នុង លំហ ដែល ស៊ី អូ យ៉ាង កាន់ កាប់ នៅ ពេល នេះ អំណាច នៃ ស្ថាន សួគ៌ និង ផែន ដី ទាំង អស់ ត្រូវ បាន លេប ត្របាក់ ទាំង ស្រុង ដោយ សំណាញ់ យ៉ាក អាក្រក់ រលួយ រស់ នៅ ក្នុង កន្លែង ដ៏ អាក្រក់ និង ស្អិត នៅ ក្នុង ពិភព វេទមន្ត ចំណាយ ពេល ត្រឹម តែ 1 នាទី ប៉ុណ្ណោះ ស៊ី អូ យ៉ាង អាច ប្រែ ខ្លាយ ជា 3 សាច ទាំង ស្រុង ប៉ុន្តែ ស៊ី អូ យ៉ាង នៅ តែ អង្គុយ បែប នេះ សេនរី មានប្រវត្តិ ខ្លះ ប្រឈម មុខ នឹង ការ វាយ ប្រហារ ដំបូង នៃ សំណាញ់ យ៉ាក អាក្រក់ ស៊ី អូ យ៉ាង សាច់ តិច លើក ដៃ ឡើង ការ ពារ ជញ្ជីង នេះ ហើយ ក្រ វី វា ចេញ ដោយ ថ្នមៗ អំណាច នៃ ជញ្ជីង នេះ ករី សហការ គ្នា ជាមួយ ដង្ហើម ដ៏ វិសុទ្ធ នៃ អន្តាត ភ្លើង ក្នុង ខ្លួន ដែល មិន ឈប់ ឈរ បង្ក្រាប បន្ទាប់ ពី សកម្មភាព មិន ច្បាស់ លាស់ របស់ ស៊ី អូ យ៉ាង បណ្ដាញ នៃ អង្គើ អាក្រក់ ទាំង មូល ដែល មាន កម្ពស់ រហូត ដល់ 10,000 ម៉ែត្រ បាន ចាប់ តាម ឌួល រលំ ក្នុង លឿន ដែល អាច មើល ឃើញ ដោយ ភ្នែក ទទេ កាន់តា ភ្លើង ដល់ ស្រស់ បំព្រង និង ជញ្ជីង នេះ ពណ៌ ខៀវ បាន ឆាប់ ឆេះ ដោយ អំណាច ទេវៈ បុរាណ ស្រាប់ តែ ហូរ ចេញ ពី គ្រប់ ទិសទី នៃ សំណាញ់ យ៉ាក អាក្រក់ ដែល ជាប់ នឹង វា ហើយ ភ្លើង ដល់ សន្ធោ សន្ធៅ បាន ឆាប់ ឆេះ យ៉ាង សន្ធោ សន្ធៅ បណ្ដាល ឲ្យ សំណាញ់ យ៉ាក អាក្រក់ ឌួល រលំ យ៉ាង លឿន ក្នុង អណ្ដាត ភ្លើង ដ៏ ស្រស់ ស្អាត នោះ មាន លក្ខណៈ ជា អណ្ដាត ភ្លើង រាប់ មិន អស់ សូម្បី តែ មហា អំណាច មួយ កម្រិត ក៏ មិន ហ៊ាន ប៉ះ ដោយ ងាយ ព្រៃ ស្លាប់សំណាញ់ យ៉ាក ដ៏ អាក្រក់ ត្រូវ បាន ខ្ទេច ខ្ទី ភ្លាម ភ្លាម ដោយ អន្តាត ភ្លើង របស់ ស៊ី អូ យ៉ាង និង អំណាច នៃ មហា អំណាច ហើយ ភ្លាម ភ្លាម នោះ ផ្ទៃ នៃ បល្ល័ង្ក បរិសុទ្ធ សួរ អាយ ស៊ី បាន លេច ហើយ បាត ដៃ ពណ៌ ក្រហម ស្រាប់ តែ លើក វា ទៅ ឆ្ងាយ សំណាញ់ យ៉ាក អាក្រក់ បាន ខ្ទេច ខ្ទី ភ្លាម ភ្លាម ប៉ុន្តែ ថាមពល 3 សាច អាក្រក់ រាប់ មិន អស់ ស្រាប់ តែ ហូរ ចេញ ពី ទឹក ដី វេទមន្ត រុំ ព័ទ្ធ ដោយ កាំរស្មី មរណៈ ដែល មាន ទំហំ ប៉ុន ដៃ 2 លើក កាំរស្មី មរណៈ ពណ៌ ងងឹត បញ្ចេញ រលក ដល់ អាក្រក់ ខ្ញុំ ខ្លាច ថា ជាមួយ នឹង រលក ដល់ សាមញ្ញ ពិភព លោក តូច មួយ នឹង ត្រូវ បំផ្លាញ ស្ទេចនេះ មាស ស្រងោត នៅ ពេល ប្រឈម មុខ នឹង ការ វាយ ប្រហារ ដល់ ធំ ធេង បែប នេះ ស្នាម ញញឹម នៅ លើ មុខ របស់ ស៊ី អូ យ៉ាង កាន់ តែ ឆ្កួត ទៅ ទៅ អំណាច ចន់ ឯក្សា ជា ម៉ូ របស់ ស្ទេ ចនា កាមៀស ដែល បាន ចាក់ បញ្ចូល លោក ក្នុង ងោ ខ្លួន ណូ របស់ គៀត បន្តិច ចង់ ងោ ប្រោ ទៅ ឲ្យ ចូល អាស្រម ឲ្យ លះ នេះ កាមៀស ដែល លះ មាន ណូ ទុំ ហៅ អាំង ចូល អាច ជ្រើ ណូ ម៉ែត្រ ប្រឈម មុខ ខន ងោ កាមរិស្មៃ មរណៈ ដោយ ចតា អា បាញ់ ហួរ ចោល ទៅ ឲ្យ ឆ្ងាយ ស្រងោ នេះ មាន ដល់ តូច នឹង ដៃ ដល់ អាក្រក់ បាន បក់ មក ជាមួយ គ្នា ទំលុះ ចន្លោះ រមមិន អស់ ហើយ ស្រាប់ តែ ប៉ះ ទង្គិច គ្នា មួយ រយៈ កាល ផ្ទៃ មេឃ និង ផែន ដី បាន ប្រែ ពណ៌ ហើយ សំឡេង នៃ ការ ផ្ទុះ ដែល បន្លឺ ឡើង មក ប៉ះ នឹង ព្រលឹង ធ្វើ ឲ្យ រាង កាយ តាន តឹង និង រំពឹង ភ្លាម ភ្លាម
Chúng bốc tì bì bòn bàm bờ rôi xăm sắp bì sạc chúc con lò bò rạch sọt bè đồn phương. Bùm cáp tốt đào thông rồi bò dù bò bàn bò bò bì bình bì phục lục tèm mũ hai cho lần á đào thông đài bằng cá lang đòi rùng bóng nây con cầm lang ạc rõ ngất nâng khmo nít mì cư đồ chê chùm nô nây tham ạp bò đài xài phía đòi xe rây nơi khnông bì phục lục nít nơi lơ khnông nâng cầm bùn khnông cổ tì cường lãnh đài chùm nô tham ạp bò trơ bàn bạc bò xe nám bè nây chùm rơ rõ rồi mạch trơ bàn rõ hạch đạch bì khní hai bì phục lục tèm mũ cư chất đua rồi lũng hời. WIN World Media mình men chi oi đai ne aich bam phlang ban nu te muoy san tu krai mok sam leng tu nai mek sra la ko ban ban chop ban tech mtong mtong si ho nya dai sthat nai chom ka da nai phsang tu nu nyo nyang tech tech hai khliem khliem nu liet ba dai thong robos kwat te leu ba dai robos kwat dai chi vetika ka chuk lo min phleung lo pranat promol ban tech rik dai kamlang lo tevapheap khmien ti ban chop vetika ka chuk andat phleung min tùm hôm pro hai bẹt con đa này kba hai rìm cài tèm mũn cứ sro xa đồ chì vật thô bì sất đầy chlạc đòi bè hai bìa mân chinh anh đôi vật thô lè rồ mến slap nụ tệ, ba cờ lệch mơ đòi bà yạc bà yanh nẹ cò ai rốc khơi ngà cầm bán khu miên tì bánh chọc đầy miên nơ lơ bìa đáy, miên slật chúc chì tràn cầm bông rung chăm nơ lơ vệ tì kạp ca chúc bà sân bà nẹ rốc bìa đòi bông bà yạc nụ miên slật chúc đòi tơ đọc rằm bì hời. Time tem trơ ban chrop đòi đọc rằm bì, slut chuk nơi tì tăng về đồn ca chuk nhóm khlai miền ở vây cua ai khlai chim slut chuk tờ tiệt. Dốc ổng nai rồi bỏ phên chu chi nẹ nai nón phò nây ca lì lõm nây phương bò rạch sốt tiền đọc rằm bì cứ cua ai rừng thốt nè. Ca prai pru ni. Nơi bê ni snam nhỏ nhóm nơi lơ mộc bà lăng su ai dì miên phiếp rừng ngón phliêm phliêm hào thnèk đó áp ô bán xâm lắng mơ vệ tì kạp ca chuk nây cầm bông chai ni. Ad công bán khnông về tí kạp gà chúc lo chai ní ad đăng bán đòi mà nút miên ẩm nái đột gọt. Slut chúc đọc rằm bì trơ bán pháp tố đòi ăn tát phương bò rạch sốt đọc rằm bì. Vì chi ọc các đò lo môi xâm rạp mà nút xa mánh khnông ca tụt tùa bán ăn tát phương bò rạch sốt hai ấy lớn ní ăn tát phương bò rạch sốt đọc rằm bì cứ nơi khnông đầy rồi bỏ xì ho dán đòi xa tay lẹ khả nạ khó khní này ăn tát phương khnông chùm nóm ăn tát phương đò bò rạch sốt nô ấy lớn ní ăn tát phương bò rạch sốt tiền đọc rằm bì trơ ban bằng chôn khní hai tham ạ bồ ai nì dê ban tha chi ở ấy môi đèn ai riêng ban bì sản xua nâng phản đầy. Slut chúc đọc rằm bì. Bùn lốt phương bay đông, mũi sân tố krai mọc xì hò giang lướt đầy láng dư dư thai bò viết tơ còn lành ông côi bò rạch sốt xu ai dì đè cho nơ lướt cầm phùl phnom tia bì chồng ngay, nơ bê đẹp ca chúc ổn đá phương trơ bán bò chào phim nốt sắp tay chai còn lành tùm nế chùm vinh hơi nhọc nhọc, mũi sân tố vi bán bò ngơi cần tay nâng ca ca phía bì con cầm lãng ạc rõ đầy nơ chùm vinh nốt hơi một đòn một còn lành ông côi bò rạch sốt xu ai dì nơ kram tìa. Ca chụp ổn đá phương tôi mùi bà sân bá đắc nông bê về lia thoa mà đá tập đất hô lý thrôn ốc cha cư bật chít chơ nông ca dốc chất tốc đạc chấm phú vi phân tài ấy lớn ní vị thi xa rô bò xì hò gián bán thơ ai rô bò phânê rô bò quát nhòa gián kháng hai xông bây tài rô phốp này ổng bơ ác rõ nơi nông khuôn rô bò quát con miên phiệp rùm chơ rùm chú chì nịch. Miên ca ngưng chngó tê tha chì mùi nâng cầm lãng bạch chục bón rô bò xì hò gián rùm chì mùi nâng tham ạp bồn này ăn tát phương đò bò rạch sốt tiền đọc rằm bí vi cực rôn khnông ca bằng có cực thân ác đò bò rạch sốt đò khlăng. Phương đò bò rạch sốt đọc rằm bí li bằng chồn khní. Chà rất đôi mà nút chút bạc ní phật chì trơ bán kê ruông bằng chô tiền sông đôi mà nút tôi mẹ ní nơi chùm phua một cọt. Tiết trơ bán bằng phlang, nơi bê ní bà lăng kà bà rê sốt xu ai dì mình hiên căn tiết tê xâm lĩnh trở chét nâng bát đai tè vi yang kháng tham ạp bồ bây sai đó thông tiết bạc chân lọt đó thông mũi phim phim hai cầm láng ạc rõ rõ mình ọc có thuyết cho mộng tông tiết bằng cát bán chìa dì chì xin ca chụp đó thông đáy cổ bán bẻ ạ tật. Từ ổn đá phương chụp chanh mô hài ổn đá phương đó sọ bằng prong bán sai phía quanh từ nà mốc nà ti nà đai viết còn lõng phót tờ thiên hề bán nhó hai chân lọc rõ hóng nô bán chạp chai giang sân thô sân thơ tham ạp bồn nơi kháng kra vệ tì kạp ca chụp đai chai bán hút tiếng sông nơi tham ạp bồn bày sát nơi khnông tật đầy bày sát nít phim phim viết ròn tay môi đồng bách môn nâng kra hai ca bằng trách bằng phán đó khlang khla nây ca viết rõ hát đó chụp chạp bằng phót rõ bỏ.
ពុទ្ធើឆាហូលីត្រូនត្រូវបានកាត់បន្ថយយ៉ាងខ្លាំងដោយឃើញរូបភាពចម្លែកបែបនេះត្របកភ្នែកនៃបាឡង់កាប៉ារ៉េសុតស៊ូអាយស៊ីញ័រយ៉ាងខ្លាំងទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយទោះបីជាគេនិយាយថាទឹកជ្រោះរលួយត្រូវបានខូចនិងហួតដោយភាគច្រើនរបស់វាក៏ដោយកៅអីដ៏បរិសុទ្ធស៊ូអាយស៊ីបានដកដង្ហើមយ៉ាងជ្រៅនៃជាដល់ច្របូកច្របល់ហើយរាងកាយទាំងមូលបានរលួយនិងធ្លាក់ចុះដូចជារាវ ជាមួយប្រភពរបស់ខ្ញុំកប់នៅទីនេះហាហាហាប៊ូមសំលេងនៃបាឡង់កាប៉ារ៉េសុតស៊ូអាយស៊ីទឹកតែធ្លាក់ចុះហើយរាងកាយទាំងមូលបានប្រែទៅជាអាងទឹកដែលមានសារធាតុរាវដល់ច្របូកច្របល់ធានហេបានដួលរលំភាពទទេបានផ្ទុះឡើងហើយពន្លឺវេទមន្តពណ៌ក្រហមដ៏អាក្រក់រាប់មិនអស់បានផុសចេញពីគ្រប់ទិសទីជុំវិញវត្ថុរាវដល់ច្របូកច្របល់ ក្នុងចំណោមវត្ថុរាវដែលមានភាពច្របូកច្របល់នោះមានផ្នែកពណ៌ប្រភេទដែលមិនអាចពិពណ៌នាបានដែលយ៉ាងស្មៀមស្ងាត់នៅក្នុងនោះខ្យាដំរីពណ៌ប្រភេទនោះប្រៀបដូចជាវត្ថុងាប់ហើយរាងកាយទាំងមូលក៏ងងឹតដែរប៉ុន្តែវាបានបង្កើនសម្ពាធនៃអំណាចរបស់ស្ទេនិកនៅក្នុងខ្លួនរបស់ស៊ីអយ៉ានធ្វេដងនោះជាគ្រឿងផ្សំនៃអំណាចនៃគុនលក្ខណៈទឹក រីកដោយឃើញចលនាអស់សង្ឃឹមរបស់ស៊ូអាយស៊ីហូលីត្រូននោះស៊ីអយ៉ានលាតដៃលឿនលឿនហើយលាតសន្ធឹងដោយខ្ចិលច្របូកដើម្បីដោះស្រាយជាមួយបរិមាណនេះដោយអំណាចនៃអន្តាភ្លើងបរិសុទ្ធទាំង15ស៊ីអយ៉ានមានទំនុកចិត្តជាង90%ថាគាត់អាចត្រូវបានបំផ្លាញចោលនៅទីនេះកុំបាធៀបនឹងផ្នែកដែលដេកស្ងៀមនៅក្នុងអង្គទ្រាវដល់ច្របូកច្របល់វេទិកាផ្កាឈូកអណ្តាតភ្លើងមានទំហំតូច ដោយស្រមោចធូលីប៉ុន្តែវាជារឿងតូចតាចប៉ុន្តែបំណងប្រយុទ្ធនៅក្នុងបេះដូងនៃកៅអីបរិសុទ្ធស៊ូអាយស៊ីត្រូវបានចុះខ្សោយយ៉ាងឆាប់រហ័សហើយការភ័យខ្លាចគឺពង្រីកយ៉ាងឆាប់រហ័សមួយសន្ទុះក្រោយមកនៅពេលដែលផ្ទាំងផ្កាឈូកដែលឆេះបានទៅដល់ជំនវិញនៃវត្ថុរាវដល់ច្របូកច្របល់នោះអង្គទ្រាវដល់ច្របូកច្របល់ដែលកៅអីបរិសុទ្ធស៊ូអាយស៊ីបានប្រែក្លាយទៅជាផ្ទុះឡើងហើយដល់ថយវិញហើយថាមពលបីសាច់គ្ម
Đói à chê tà ná rụp cái này cả phương bán cháp cháy đòi ạch anh hơi rồi xe mây đó phương sáng bán tu lãng luôn chỉ môi nâng anh ta phương đó bị sợt đây mình ạch bí bò rả nì bàn. Bị phục lúc tem mù hạ đồ chia trời bán bóng khốt trung tri tiếng sông đòi cả tu bạc ni hai chung chém khai về tè môn bán rô rơ nâng hút phim phim xông bày tay và thổ riêu đài miên bộ phục tất la có trời bán chất chai nơi cráo mầm nát bấm rơi bấm khlánh đó cú ảo phay khlánh bạc ni hai bí bất chi bà rả chay nát lô cừu. Bộ bộ rời sọt đó miên ẩm nái đè cho nơi bị chồng ngái xâm lắng mơ tất thập hiếp ní đói phiếp sở lăng càng mình cua oi chưa mùi rồi dạ. Ẩm nái cầm bố ní nẻ nà khlang ai cho nơi cả đào khăn ông chồng nóng bộ bộ rời sọt chia trà nẻ nụ bàn khlai tờ chì nghề rôn cru nơi khăn ông đầy rồi bọc xí ở dàn thái chồng cơ. Nhông sọt tha nâng xâm lạp nẻ khăn ông chỉ vật ní còn đá phương đó bị sật khmiên rùm đàn bàn bọc mộc khăn ông bị phục lúc ní đòi mình ban rồi miến hai tham à bồ bây sai sơ tài tiền ở trơ bán bằng sốt đòi bị hơi rù bà krop ban bằng rù bằng rùm là vinh nơi khăn ông ong thiết triều đó chụp chọc sài công và rõm nẻ khmiên ở ca tế ẩm nát nơi côn lẹ khả nát tập cư trầm trơ xâm rạp khăn ông đòi khăn và lăng cặp bà rệ sốt xu ai dì khăn ông. Stan Pip Amak Bagni Si Oyan Yonyam Montek Hai Ka Lu Lun Nang Chetana Samlap Nơi Knong Pip Robok Kwa Kan Tai Klang Kla Kat Smile Doiman Vom Vat Re Robok Mi Kyo Ni Ti Kher Rod Nơi Bok Mo Hai Dom Tong Tiết Chong Lep Yung Te Cham Mơ Ta Nẹ Miên Samatha Pip Rư Ot. Bất thơ khơ thên đi với phà lây đọc thôi, đòi sắp nơi xùm lên đó trầm trơ nâng cua ai nhóc nhanh rồi bỏ xì ở dán và lăng cặp bà rây sốt xù ai xì bán ô riêng cai đè chất nâng thẻ cho hai bằng hành vì miên tập tông tiệt vì miên bèn nón tập ra bán họ lang hạ đồ chia cầm bông chia yếm rồi chanh bì tì ni đòi ốc bì xa mặt thập hiệp rồi bỏ quạt nẹ chữ. Rồi lưng lê trọc bạc mấy lê trọc bạc hẳn đầy, ổng nát nơi anh ta phương bò rệ sốt bồn sốt bà lăng cặp bà rệ sốt xu ai dì trơ bán chanh rùi hai đồ chân ta xì hò gián ách to đào ca áo quát kích luôn đòi rộp biệp nè. Ây lơ ní ổng nát nơi con xâm bát tèm buôn nơi khăn ông khuôn rộp bò quát phương nâng cô loan sơ tè chiên đò cầm rật cầm bố hai chỉ mối nâng ca can lao nơi anh ta phương đò bò rệ sốt nâng cung bì rộp bò lại đi. Miễn tài tập nâng thiết chơ phần nó đài cầm bông rì chùm rán bằng tay tông hai ổng nát nơi khăn ông xuôi chỉ bò rệ sốt bà láng trơ bàn bằng bình đòi mân sẵn say cần lãnh tùm nế rộp bò xì hò gián chùm bùa cầm láng ạc rõ vinh ta phụ kê nâng tự tùa rốn ca vi bóp đài rư tì.
chụp đại chi ác thị riết đó thay thân ô rô bó giang chi mùi nâng anh tát phương đó bị sợt rộp mần ọt nâng cầm láng ác rõ ta vi cầm rõ nâng dục chne si ho giang giang đô dùm đạch. Chúng bục tì bì bòn rằm bờ rôi xăm sắp bây xăm ổ rạp hùm chương tức chập cầm nạc. Bùm, mình tha ba lăng kà bà rê sốt xu ai xí tò xu yang ná có đói có khám miên bà giỏi vây đá hai tì bòm phót ban thẹt tức nông đáy rô bọc xì ở yàn bần tình tông tông ẩm nát nây mò hà cru xa xu ai xí hô lì xí trơ ban bòm plan yang nghe đói bạc đáy rô bọc xì ở yàn đáy ban cục rôn chi ban tò hà xón nơ an tát lương đò bà rê sốt chùm nôn đọc rằm bì bò đối chân ai hai xì ở yàn cầm bông khất khom prang prang yang khlang đam bây bần sốt. Ông nay ác rõp nơi khăn ông bị phục lúc ní nâng sổ vô khlâm xa, ngay bộ phòng tập nơi khăn ông khuôn rộp bọc gọt khả nạp bê đá dìm phân ô tiàng bây ngay ca chấp bạc đầy sân thi làng bênh đói rung chăm sợi tiàng bây đám bây chấp cầm nạt làng bênh tiàng sông tu chìa giang ná có đói ca bằng hành rộp bọc xì ở gián miên phí bổ là rập bằng tích nơi bê ní bì hát đồ chìa gọt bán sổ vô tha mặt bộ rộp bọc rộp cô xù ai dì xên hai gọt mân ách bằng bài cầm làng rộp bọc bàn tì. Tụ bây chìa con lẹ khả nát tật ách can lao nhang khlang cỏ đói đói bạch lưu phía vây chla đại si ở nhang cầm bông cực rôn ni bê bạch chụp bón con cầm lang ác rõ đại vi bảo hà xa mốt xóm xa ra cứ chìa ẩm nát ngay trọc cô bò rạch sốt tiàng bây, mê đập ngóm ngay trọc cô bò rạch sốt mùi khăn ông chùm nóm trọc cô tiàng bây miên cầm lang lo cua áo phay khlai hai cầm lang này cớm đại nơi xo vi bảo hà chìa miên tha mạp bồ khlang chìa nít tờ tiệt. Lưu bạch cỏ hạt thép phìp đó cua ao phay khai đại cọp đập đập lơ mệt đòi đành kháng sông vậy té si ở nhán sập ngay ní còn mình miên tùm nục chất tràn đại cùng liệt rồi viên sập top ti bầm bay nâng sập top ti bầm bốn hạ bay đôi chia tôi nha con té si ở nhán đăng tha cùng liệt rồi viên phụ mi cứ đôi chia chơi đại mình ai top chọt ban tua bay chia ca lì vẫn chốt khnien này anh ta phơ bờ rồi sập tiền đập bầm pí miên tha mà bồ khang đại ai đó sai bàn nhàng. Nghĩ xưa vật thơ cha hô lý thôn con tay chung niêm rồi dụt đó cua áo thay khlai bạc ní mình ách bàm tông tiết khăn ông rồi dẹp bè đó khlai nơi khăn ông xa mốt xa xa ra bàn tì. Phía prai pro nấy cạp tốt nấy về tì cạp ca chụp ẩm đá phương cư thông bệ tham ạp bộ đó ở cha khám miên tì bánh chọc cư lừa lục mần trầm tay rít riêng là lạc hiếp tự tế nấy tì bánh chọc sóc nấy ca chạp bắt đấy xâm thi làng bênh tuần nó tê thaym tiàng riêng đá đó tập đầy rộp mần ọ nấy xa mốt đai chạp bắt đấy xâm thi làng bênh tiàng mù. Nơi khăn ông chùm rơ nây xa mốt xóm xa ra gót ban bảo dụt giang xa hào chì mùi bổ rọc kháng tí bì khăn ông chùm nóm bộ bờ rạch sốt đò ọ cha tiàng vây. Nơi khăn ông chùm lọc đò chơ rơ nây xa mốt đò khám ai ngủ ngất nây xàm xa ra mò hà ẩm nát công phú rộp mần ọc bái kà ba rộp bọc phúc kê đòi phiếp lùm bác phân ếc rộp bọc phúc kê bộ bình đòi phiếp phê rừng thốt vi cho ba nạ thà ca prai pro tha mạp bộ đài bằng ca lang đòi si ọ giang nâng ba lang ca ba rạch sốt xu ai dì bàn. Bọn đàn ói rộp mình ọc lộ lộc khăn ông xa mốt xa mà nế tiêm hú ca dốc chất tục đạc rộp bọc sát trơ ban tìm chanh tờ chung ngay cho là nạ ôi. Nơi khăn ông phiếp tự tê nô mô hà ổng nái chế chán rộp mình ọc ban chúc chúng khăn nìa là nguyên hai bô mô nút trơ ban bánh chai tờ chế bì krom, mùi trơ ban đập ngon đòi thoa mà chia nấy Holy Master nâng mô hà ổng nái đợt tây tiết đài miên tì hiên ai xa rạch chốn chất rộp rồi nét hai mùi tiết trơ ban krop đòi ác máu bì lơ, ác máu cư chế bộ bộ ác rộp máu chlạc nơi khăn ông biết đẹp tốt nơi con tòa ác rộp miên tì bằng chọc nơi bê đẻ si hò giàn. Nâng xu ai dì hô lì thôn vì tóc nê con cầm láng tiàng bi bán bi bảo dục nê rộp rồi đón rùi mô hà con tè phụ kê tiàng bi nét mân tật tùa ban à thập rõ gió nà mùi bí phía kim kháng tiệt lời. Phụ kê trở ban phụ công sma nê lụng chà. Phía prai prua bác nê cư bảo hai chìa ca pháp tô rộ bó xu ai dì hô lì xít nâng nẹp xanh tiết ta nẹ cực tha quạt nâng. Nơi khăn ông tí trở bằng phót nâng ngủ ngất khăn ông tí tê sở mò và cọp chí chán đáy vẹn à bó khám ác bán tu lang cụ áo trôi bà róm, áo ngông ní à sân nán ní bạp chí bà róp mần ọ hai công thơ khó thông đám vây bôn cực xót sạp xâm tây rồi bó hồn trái khám ở ván nẹ đập nón khăn ông tí ngủ ngất có sạp tư sọc tập nét nơi bê nè xâm lĩnh tiếp rồi bó vi bôn lửa láng bị phục lục tiàng mùi phục bánh tờ đòi ca phay khai đáy mần thlop miên bì mùn mộ. Đồng hàm ni bất chìa khlang bệ hời.
ប្រកបបរិសុទ្ធទាំង៣បានវាលោកសមុទ្រសាមសារាជាមួយគ្នាបន្ទាប់ពីបានកាន់កាប់សមុទ្រសាមសារាហើយកងទ័ពក៏ត្រូវបានបែងចែកជា៣ក្រុមដូចជាពួកគេកំពុងរៀបចំផែនការអ្វីមួយក្នុងចំណោមពួកគេកើតអ្វីបរិសុទ្ធសុអាយស៊ីទទួលខុសត្រូវក្នុងការបំផ្លាញអំណាចដែលចាប់បាននៅក្នុងការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញនៅក្នុងសមុទ្រនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញខណៈពេលដែលព្រះអម្ចាស់នៃព្រះវិញ្ញាណ បរិសុទ្ធទទួលខុសត្រូវក្នុងការស្ទាក់ចាប់ការវាលោករបស់កងកម្លាំងចម្រុះជាច្រើនហើយជាប្រមុខនៃអ្នកទាំង៣ត្រកូលដាវីសុតអាធិរាជអាក្រក់រាប់រយជើងដើម្បីទាំងពេលវេលាទោះបីជាអ្នកទាំងពីរក៏មិនដឹងថាបរិសុទ្ធម្នាក់នេះនិយាយអ្វីដែលការខុបខិតលោកម្ចាស់សេងយួនអ្នកមិនអាចការពារខ្លួនអ្នកបានទេឥឡូវនេះតើអ្នកនៅតែបារម្ភពីអ្នកដទៃមែនទេ ក្រឡេកមើលការសន្ទនារបស់អេសរ៉ាជុនអាក្រក់ជាច្រើននៅពីមុខគាត់វិសុទ្ធដែលមិនទាន់ស្លាប់បានតស៊ូមតិពីចម្ងាយដោយមុខក្បាលហើយសម្លឹងមើលមុខគ្នាដោយស្នាមញញឹមនៅក្នុងសមរភូមិពេលនេះមានគុណសម្បត្តិនិងគុណវិបត្តិចំពោះគ្នាទៅវិញទៅមកវាគ្រាន់តែជាការប្រឈមមុខដាក់គ្នាប៉ុណ្ណោះក្នុងពេលជាមួយគ្នានោះនៅជាប់នឹងលោកម្ចាស់ដ៏វិសុទ្ធដែលមិនទាន់ស្លាប់មានបរិសុទ្ធខ្លាំងខ្លាំងជា ច្រើនអ្នកដែលមានកម្លាំងដើរជំនវិញកម្រិតនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញទី8បានឈរនៅពីក្រោយគាត់ដោយស្ញប់ស្ញែងនិងអស្ចារ្យនៅក្រោមក្របអាវពណ៌ខ្មៅទឹកមុខដ៏លាក់កំបាំងរបស់សេងយួនលោតមើលទៅគួរឲ្យខ្លាចខ្លាំងណាស់ហើយសូម្បីតែពីលើរាងកាយរបស់គាត់ក៏មានរលកដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចនិងចម្លែកដែលបន្តវេនព្រះដ៏វិសុទ្ធដ៏វិសុទ្ធព្រះអម្ចាស់នៃវិមានស្ថានសួគ៌បុរាណដ៏ស្ងាត់ជ្រងំ ដោយគ្រាន់តែមានឋានៈចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញ៨ដងរបស់អ្នកឋានៈនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញ៨ដងនិងឋានៈនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញ៨ដងវិញអ្នកដែលកំសាកបែបនេះចង់ដោះស្រាយជាមួយខ្ញុំអាសនៈនេះគឺជាមហាអំណាចដែលហៀបនឹងឈានជើងចូលទៅក្នុងចំណាត់ឋានៈនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញពាក់កណ្ដាលជំហានទី៩ឆ្ងាយពីការប្រៀបធៀបទៅនឹងចំណាត់ឋានៈនៃការចាប់បដិសន្ធិ ឡើងវិញទី8របស់អ្នកដោយប្រឈមមុខនឹងស្ថានភាពនេះអ្នកដឹកនាំវងមនុស្សព្រះអម្ចាស់សេងយួនបានគ្រវីអាវខ្មៅរបស់គាត់ហើយរង្វង់នៃថាមពលវេទមន្តដ៏ក្រាស់បានប្រែទៅជារលកវិលហើយមកទៅនិព្វាននៅក្នុងពាក្យរបស់គាត់មិនអាចបន្ថែមបានទេមែនហើយ គោលបំណងរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺដើម្បីលុបបំបាត់អ្នកទាំងស្រុងនៅក្រោមលំដាប់នៃការដាននៃពិភពលោកមនុស្សស្ថាបិតញុយញងរបស់ភីគីមខាងទៀតព្រះភ័ក្រព្រះបរមរាជវាំងបុរាណមិនខឹងទេហើយបានដៃបែរមកឃើញមានរមូរមាសនៅលើនោះហើយរលកបុរាណក៏រំកិលមកលើរមូរដែលធ្វើឲ្យមនុស្សញ័រការប្រែប្រួលបែបនេះត្រូវបានគេប្រើដោយធម្មជាតិដើម្បីដោះស្រាយជាមួយអំណាចអាក្រក់ទាំងនេះ ប្រសិនបើអ្នកចង់ចាប់ខ្លួនយើងវាជាការប្រសើរដែលអនុញ្ញាតឲ្យមហាអំណាចពិតប្រាកដនៅកណ្ដាលនៃពិភពលោកមកដោយគ្រាន់តែបំផែកលើអ្នកដែលមិននៅក្នុងចរន្តលើពីកម្លាំងរបស់អ្នកផ្ទាល់សូម្បីតែក្រឡេកមើលទៅរូបរាងរបស់រមូរមាសបែបនេះព្រះអង្គម្ចាស់នៃឋានព្រះបរមសារីរិកធាតុនៅតែស្មុគស្ងាត់ប៉ុន្តែអវយវៈដ៏អាក្រក់ជំនវិញខ្លួនកំពុងឆាបឆេះត្រូវបានប្រើជាពិសេសដើម្បីដោះស្រាយជាមួយពួកគេឈប់និយាយមិនសមគ្នាទ
sân thi lãng bên con cầm lãng xâm bọn thầm ớt bịp phốp lục rộp mần ớt sắp tay bởi chông mốc nâng trọc cô xên yuôn lộn giang mặt chọt. Xâm rạp xên yuôn lộn nít đè bàn chiên đo cầm rất nây ca chạp bạc đầy sân thi lãng bên bàm bốn sợp tọa bẹt gần đá chùm hiên rùi hai vi trời bàn đọc sài đòi xên lộn tèm bàm nẹ khnông ca bòn bòn đàm bây lụ bóng bát gọt tèm sông hai gron tay sàn ca chạp tàm rồi lột tơ hai nô nơi trong bánh chọp nây xả mốt nây ca chạp bạc đầy sân thi lãng bên nô miên trọ rộp biên mối đáy mơ tơ lột cành chọp lư miên bảo lạc chiếm cổ. Tí cơn lãnh nơ lơ trọ rộp biếng, nô ơi cho ngô bàn chọc, nô ai trọ cỏ bia ngôn ơi tổ ấy nốt cho đồng bón pro clam nô phía khmiệu ơ to ngô áo đom miên ăn tống smut nơi khnông bề đốm, nơi chung vinh ăn đốm tật smut miên mà nụ pro sầm hàm nét cho yang smiêm smát nơi khnông ăn tống smut tê sập hiếp nơi sầm mọt sầm xa ra tèm mũ trơ bàn trọ bàn trăng hai sông bày tay nơi có bài tù lệ ní miên sạc sọc bị đè bán slap dù mẫu hời. Một nút tem pi nẹ ni cứ chìa bộ rọc lang đai bằng chún đòi mạch chấm nây bị phốp lục một nút nâng nụ cô tê vật đa đám bấy ca phía xa mốt nây ca chạp bạc đầy sân thi là nguyên tuần tay ấy lớn ni phụ kê khmiên chỉ vật tệ. Si hò nhán đai chìa công trao nây cru xa si hò miên cầm láng khlác đòi hai tha mình ai cầm chất cho nơi gọm nát nây ca chạp bạc đầy sân thi là nguyên ban tiền sông nụ tê xôm ở nẹ miên xâm nắng, su su, hạ cơ bây đô chìa kết bàn mùi.
sân tốt ai sẽ đặt chôn bàn bằng rốn phân ếch xâm lăng mơ sát sọp tèm bì chùm vinh ơn tốn smut hai sai chùm ọc bê cầm bông lì dê ai sẽ đặt chôn bàn bằng vớ có đai rô bọc phụ kê mẹ chắp sát sọp bì nơi khăn ông đai rô bọc phụ kê cầm láng ạc rõ ngọng ớt bàn can lao khá đầm rây chất nâng sát đặt thiết bộ rộp rồi chương xanh tiết bàn luôn chanh bì đai áo rô bọc phụ kê giang xìm sát bác mọt rô lạc chiếm bần tình tông xâm lăng mơ phụ kê lệch rô bạc xlạp. Tê vệ đa sát sọc lô còn lãnh bê vê liếu ban còn lõng phót tơ sát sọc tèng bì có trơ si đạch tèng srong đồng nọc tập khmau sọc bì lơ ạc cá chú tơ rô on tông smut hai bần tọp mộc tam rồi dạ tham apol hạt công băng này on tông smut miếu ban rì bài giang nghe bì bênh xa mọt xa xa ra công lá ngô bô lô cho mô bò nô hó rô cho nhô bô nhô xa mọt rô ai cò rô cha công nọ tọt lô lô trô vô bò nô rô ăn đó dô công lá ngô a cro a dô rô cò hời. Vì vạc bò bò nô rô mốc mò nô a cò khô nhô tì. Đồng nạc có á là nạ dô tò. Trung phục tì bì bòn rằm bơ rôi xăm sắp bồn chành. Hô hô ca sâu dốc tham à bồn này trở cố su ai dì xên sâu này côn lẹ khả nạ tập nơi khăn ông riêng cai cư chất đo ca tất thêm hiếp hai ca cực rộng nâng ca bà côn lẹ khả nạ tập ban chiến đo gầm rật thamay môi bần ta chỉ môi nâng ca dù khớ nhây tham à bồn bồn lắng vi hát đồ chia thả với đài nơi khoa tiết nô đài thở ói viết viết bác xâm rạp sâu cô tập khăn ông ca bò chùm hiến xâm khăn bầm phót nơi khăn ông tì bắn cho sóc này ca chạp bác đấy xâm thịt. Lang vinh si ở yan bao phnek lướt lướt sờ top nơi tham ở bồn nhọ đôi rồi lót tất đai nơi smiem có bài cốt phnek rồi bỏ cốt bộ pin đôi ca sông say sa mọt đồ ki nâng đô hê cư chìa mù lật than kre nay ca đầm lò con tay ấy lớn nít con lẹ khả nã nay tất đô hê cầm phong phlư đôi bùn lưu đô thông tu lì ta vì ách miên bảo phết nơi phiếp mân chá ba lõ nơi khăn ông vi đai rư tỷ. Cua oi khlai chim nít tơ tiết bần tay mần tha si ở yan bần tó chạc bần chôl ổng nai rồi bọc gọt yang nà nút tê gọt mần ách bọc chùm hiến tờ mục bàn lai bờ sân bá gọt trong bọc chùm hiến đó xâm khăn nút vi hạc vầy đô chìa bạc vầy mùi si ở yan có bàn đấng đai tha bờ sân bá snow thông nà mùi khăn ông chùm nóm snow tiàng vầy ách bần tó tờ mục tiết tham ạp bồ rồi bọc gọt bờ hai chìa chiến đó gầm rật thamay tiàng srong bần tay vi miên lẹ khả nạ xâm ngạt hời. Miên nô nam nẻ đăng ông pi viên nô tê bún, nơi bê đè bê đôn rô bọc xì ở yán bộ bánh tờ đòi ca sông sai tì bánh cho sóc nây ca chạp bắt đầy sân thi lao vinh rộp mân ọ nơi khăn ông xa mốt nây ca chạp bắt đầy sân thi lao vinh klim klim bán smập smiếm hai rô lô bùn lứ đô à krop đai krop đọc tọc lơ mêch nâng prea à tất bán cho pi lơ mêch thơ ở miên ca chạp bắt đầy sân thi lao vinh tiàng srong tam rô yếp hiếp rai pru nây cầm làng à krop tèm. Nhi sống kriêm bật ra cót ai trơ bàn kê đăng giang chú bác đói bàn phò lao nơi khăn ông chùm rơ ngay xả mốt ngay ca chạp bắt đầy sân thi lao mình. Còn tai bằng bài lơ mê đô bị sốt đài mần toàn slap đài chi cầm phùl cầm rất ngay ca chạp bắt đầy sân thi lao vinh cầm rất tiếp rạm bây nâng ổng nai cầm rất ngay ca chạp bắt đầy sân thi lao vinh cầm rất tiếp rạm bây đài khám yên xả mặt thập hiếp môi chùm nguồn khá nhóm khá thạc nhóm mần ai tục tố nâng trọc cô bò rời sốt bì đài nơi sọ bàn hai mần yu bồn mang gót bàn chạc chanh bì ổng nai ngay an tạc lơn đô bò rời sốt môi chùm nguồn nơi khăn ông giá nơi lơ khá rửa rồn. Đó tê vừa phép nô nây ca chạp bạc đầy sân thi lãng vinh chùm nguồn bây trở bàn chọc con hai bằng tọp một lưu bươn bàn họ lãng giang khlang hai bàn bọc chú tờ rộng rộng vốn bởi dụt snow bởi sân báo viên mình mến chìa đầm rời ca khăn ông ca tò xù đầm bây bê về lý chạp bạc đầy sân thi lãng vinh xâm rạp con srei tiàng bây ngục si ở giang rạc gót chìa mình khó bì chỉ vất nâng ca slap rộng bọc một nút tiàng ni tê, nâng mớt ni dư, miên vây ca lãng, nơi khăn ông. Hiệp tùm nê si ở yán rơi yán lươn đói xùm lăng mơ bộ rõ kháng đài rốt chánh bì rùng vốn xa mò rạp hùm xa nô đô chì chá đài vùng vĩnh hai suốt, mô hà ổng nai chì chá rán đài ban rốt kích bì chùm rơ nây xa mốt xòm xa ra miên xa lạc xa nam thông nâng tốt nơ lơ đón khuôn rộp bọc phụ kê hai ca bằng hành rộp bọc phụ kê cư xa mọc xa mang kháng nát đô chì bà xân ba phụ kê bàn chá lòng cắt xong kriêm đó thông xì hồ. Si ổng chá đài. Bốn mà nút mơ tơ miên phiếp trở bộ trở bò đòi xâm lấn mơ tu rộ bọc xì ở gián hát đô chì cầm phúng chạp trầm vang trong cao xâm rạp xâm cru chì vật vi prai tơ chìa sọc tập nệp rương ảy nâng. Si ở yán ban cờ lệch mơ xài phụ đỏ ạc rõ bằng phót lơ mà nụt tèm ní hai ban ngưng chungo phim phim chì môi nâng cầm láng đỏ ạc rõ đỏ cù áo phay khlác bác ní cầm láng trong cờ rõ hai chì mần mên chì cầm phú nây ca chạp bạc đầy sân thi láng vinh tèm pram bây đón rưu chì vật đỏ lùng bác chìm ní si ở dồi dù nét mần lăng tì.
mà chè môn đô bị phốc lô môn nút bàn tay tăng kẻ ẩm chá nây vì nhìn than xua bổ rán chì mây bàn chìa ca còn cầm láng chùm rốt bỏ ngô tóm con tọp chùm rốt trùm trí thông nâng vi bảo hà gồm xâm phôn à krop bò rốt tế nơi khăn ông xa mốt chắp bạc đầy xân thị làng bình trúm khní phôn tay trời bảo chông mốc chì mùi xên dùn lô khăn ông chùm náu gồm xâm phôn bò rốt sốt tèm vây tê kẻ ẩm chá nây vì nhìn than xua bổ rán nâng kẻ ẩm chá đô bò rốt sốt nây cả mình. Slap có trơ ban lên đòi có đại hai gầy lớn ni xa mốt nây ca chạp bạc đầy xân thị là nguyên tèm hùn thất nơi krom ca krup krom rộp bọc chôn bò rập tích nơi khăn ông vô mần út xâm lên cánh tay cọc rạp hai chú bà nạ thả phục kê mần ách bầm phết ca bảo dụt khní bàn tì. Mùa hà ông nay tèm pram chùm vinh thà nâng ta rạc xác lùng đạp tì pram bấy nâng mùa hà ông nay rộp rồi bán chô rùm chì mùi cầm láng quần tay nơi khăn ông đầy rộp bọc chào vai đò vi sốt ni phụ kê từng xói nâng từng xói đốt con khmênh xâm rạp phụ kê vi chì ca à mát đầy mần ai liên chùm rẹp bán lưu vi tèm ni si ở giang mô cơ bao giang ở sân khâm vi hạt đô chì miền vay vi ba chim ca kết tờ tiệt ba cầm láng chùm rốt tèm ni trơ và rạ chày. Tiếng sông khi nhóm khai thà đòi cầm lãng khuôn ánh mình ách ca phía xa mốt xa xa ra bán chốc chơi rồi bỏ xàm xa ra tiếng bầy. Về lia rồi vì nít tí rồi, cũng, miễn ca khúc khất bất ra cọt nơi tí ní cô bầm nón rồi bỏ phụ bỏ rực sốt bỏ rực tế tiếng bầy cư mình trầm tay lúc bầm bát mô hà ẩm náy chí chán đại cầm phong đếch nơi khăn ông xa mốt nơi ca chạp bắt đầy xân thị làng vinh tuần nó tê tài thảm tiếng bầm phán bà chí chun tiếng ọ đại dương mốc con trô, ní cư chí ca sống sắp bì kháng krai tật lấy hai cò chí ca bà ca sống kriêm bất ra cọt bà chàng nâng bị phục mùi bòn phòng. Mùi bần lơ lang xâm lên đó cua ỏi sóc bơm mùi tiết đại bằng hán bì phì bó xâm khấm ban bần lơ lang bênh tực mục rộp bọc phụ kê bần to bì phụ kê ách phơ ban phụ kê đăng thà nét nà chi chai quái non khá nhóm tử. Tua bây chia miên áo ca co đòi nét rơ ta chia yếm ỏi áo phi xa mặt thập hiếp, si hò gián tốp à rõm tọc slop nông chất hai đọc đồng hám thông sát đó cua ỏi phay khlai nô lơ cầm rật cầm phú nây thà nì rần ta rập hiếp sợ tọp tiếp rằm bây ai xâm lạp ở tiếng ọc nông mùi bọc rịch này. Dường. Miền sông khâm ở vây tèng ốc lục chá si ở dù xâm lạp khá nhóm tờ tù bây khá nhóm xlạp gò đòi khá nhóm mình chong thơ chìa à gión nơi krai tật đầy hai trời miền chất ảnh ạ số nẹ đọt tây, mùi sân tù krai mốc đòi krai lệch mơ ảnh tát lương lọc tài cục cúc nây prea vì nhìn bò rệt sốt biệt bênh rình cài rò bò si ở gián ai xa đặc chôn mùi chùm nốn bất chì mình ách trom trò nâng ca thơ tiê rồn ạc cam nây chong kran ạc rõ tèng nô bàn lái hai bộ. Kê ban tuốt tam cùng nất đàm bay lì lén bì đầm nánh tua bay chia phụ kê ban rốt kích bì rung vông xa mò rạp hùm snow cỏ đòi có phụ kê trở ban đam rùi chia sạch đòi xa phụ đó à cỏ rộp bò chàng vái nì bò rệt sốt slap nơi krai tật lấy đòi sạch đầy mê ta cà rồn ná rộp bò nẹ đợt tây bì thi xa rộp bò xên yuôn lốt ní xa hà khô khơ bòm phót xâm lạp mà nút thơ ai mà nút nhọc luôn. Tập này. Nhóm ban trọc con chất rộp bò nẹ chìa bần đò à sân đòi tham à bồn này anh ta phương đò vịt sốt thuầy tbất tay tham à bồn đò khlăng khlá nây chồng kran à cọ cù ỏi khlai cò đòi bần tay chìa mũi nâng tham à bồn này anh ta phương đò vịt sốt nẹ nâng ban sốc nông bê đò khlây, si hò giang cổ vĩ đầy rộp bò quát bòm náy nây khô lô xin nhàn pram bốn ban chắc chô tơ khnông sát sọc rộp bò bò rò tèm ni a e a bần tò bí ban anh ta phương. Đó vì sốt chô tờ khnông khuôn chăm kran đó à cọ tèng nô đồ chia thân nam bồ đọc rồi lái bàn trờ bánh chúc phim phim bê ni kê nở ai nà yốc nhóm tờ kỳ bà rồi bó xì ở gián thân ngôn bằng tạch hai con nhỏ nhóm đòi ở sân khâm bê con xâm lẫn mơ mò ha ẩm nán mà nút đó chăm lái đài nơ bì kroi con ấy lớn ni xâm mất xong xa ra tèng mũ trờ bàn chập đặc cục rồi xin bá phụ kê mân tênh bê về lý xâm rạp ca chập bắt đầy xin thi là nguyên ngây xe trái tèng bây tê khi nhóm khá cha phụ kê tèng ở nâng trờ cóp nơi tì ni nở. Nơi trong bánh chóp này xa mốt này ca chạp bạc đầy xân thị làng bình chạy vai xì hà mốt nít bần tòa bì nì dưới rùi cầm làng rộp bọc bò rọc làng nơi cơ ba đáy cầm làng miễn trăm cầm rất tiếp rằm bì này ca chạp bạc đầy xân thị làng bình bàn can làng giang làng hai tham ạp bồ bạc này cô loàn chủng bình khuôn rộp bọc quạt tành tay lúc bóng bát nơi phía bạc rọc nơi khăn ông phía tự tê đập non tự đai rộp bọc xì hò gián tờ mục. Đòi khơi si ở gia nâng nẹ tèm bì bà nhập bà nhá chô tức nông rồng vông xa mò rạp hôm xa nô đòi mân stẹt sơ y xa rạc chôn chùm vinh đè thước nâng rùi phót bì phịp stẹt sơ mùi plet hà nhìn khlân một sùi chanh bì chùm rơ nấy xa rô bọc bộ kê hai bộ kê cỏ đà tàm. Có xa lạp nông xa mò rạp hôm đài ta miên nẹ cầm xa nà đài đọt thòi.
Nơi bên này nơi bà rình bên khang kia bóng phót này xa mốt xóm xa ra sở tốp này bộ bốc khmai ngủ ngật trâu bàn bà mô tốm nơi tì ní khăn ông chùm nóm nụ miên khlệch bần tố nâng cô loan tùa lệch đèn sở áp bần tích bàn chạc chô tờ khăn ông nụ hai đầm nọp tập liêm khmai khmai cầm bông bóp giang lướn nơi khăn ông bộ bốc phiêu bóng hô chiếm bật ra cọt cư hiệp nâng chập tàm. Chúng phục tí bí bọn rằm bơ rôi xăm sắp rằm trở vào ác rõ đài nào khu miên tì bánh chọc. Rung bông xa mô rạp hùm xa nô nây xa mốt xóm xa ra đài chì cần lãnh bởi dụt rô bọt chào vai đô vi sốt nâng chạp và thông đô bơ rạch sốt bùm. Nơi bê nít đài hoa đò ác rõ mùi đài miên bùn lưu bò cổ hôn chào bán cổ đần đọc bị phục lục tèm mù tùa bây đài hoa hà tờ nà có miên chiêm hô chô tùn lý. Nơi bê nít rẻ ẩm chá nây xe nhuôn sát thất nơi cả đà đài hông bọt đòi đài hoa ác rõ rõ mình ọc căn đài thơ mò bổ rán mùi cổ đọc tọc đòi thù lý bò cổ phê chông đài trâu bán lực lãng hai cột bán trong ổ tờ căn xe lốt đài mình toàn sạp nơi mặc hàng đòi. Cảm ơn nghe cho này cảm ơn nghe rồi biến phụ kê cư mình ách priếp tầm ban nơi khăn ông bị phục lúc nơi bê ni bị phục lúc nơi tì ni trở ban cực cồng tiền sông đòi đá hoa đỏ ạc rõ rồi bọc bìa ca cực cồng đá rồi bọc bộ rõ ni mình ăn chìm chắc đánh đá nốt tế rưu lõ chìm ni hai ẩm nát này đá thơ mô nơi khăn ông đáy rồi bọc quạt rõ hai chìa chầm lạch nát bần tọc bì ca bởi dục ni chìa tràn lược một miên ca phay khả giang. Lang nơi khnong krosep nè cha robot chai vai đò vi sốt đai mình toàn slap hàm chúp nô đai mình toàn slap nơi khang krai gót nhỏ bằng tích chết stang bộ kê bàn mơ sra cầm lang robot chai vai đò vi sốt bì môn đai ngon tờ đò stan phiếp mình chba lo nây ca bảo dụt ấy lớn ní thơ mất bằng to bạc ní tờ trồng ú nơi khnong đai robot rẻ ẩm chá nây vì miến xua bảo rán bàn đua rồi lốm rùi tờ hai chết stang đam bay tục tồn. Nâng cao vi bảo hà rộ bọc rẻ ẩm chá phát thông đò bờ rạch sốt nụ con cầm láng chùm rõ ban tật tùa rôn nơi ca khát bóng giang thun thngó hai rộng ưu có trở ban khôi khát tơ tam cầm rạch xinh khní đầy thuở ai vi bị bạc nông ca bánh chênh tham ạp bồ lò ạ cha rộ bọc phụ kê cây lớn ní vi hạc bầy đô chìa miên tay ca bảo mô tôm cầm láng nây phụ dương tiền ọc khní hai bảo dục bảo cháng nâng hàng chênh làng bênh tước dương ánh miền ọc ca chênh. Cất ban mùi sần tung cha vi sốt còn ní dê đói tức mục rìm krom tha ba lẹ giang ní khnông khlai tha tọp chùm rõ nâng trời vi ní tiàng srong nơi khnông đầy rồi bọc rè vi sốt khnông tol ao nẹ nơi ọc ca chong krai mùi bà sân ba nẹ ách thơ cho là ná ní khnông nâng ao nẹ tờ. Rè ẩm chá nây xên luôn vấn tọp bì vi thuyết cho rồi lột tham ạ bồn ban lịch lang nơi khnông phiếp tật tê nơi rìm cài, nơi khnông rồi lột ỏi vô cực rõ phê đè bộ bình đòi phiếp ạ cọ ban nơi xmiếm rung chăm cả bánh chế bì cào đàm bây bấm tốt tàng srong đôi nụ ọ chá mân thoa mật đá phân ô ạm tạ. Vì miên viên sạch, đòi khơn ca vi bảo hà đò xa hào bạc nì bì cào mốc miên con cầm láng chùm rốt đài nơi xe xo bì cào cọt ban phái nhoa lá mua rồng bê nô xòm lê đó thô mua ba bón lá bê tô mê nì phán đầy khnúc chòm nà nô mà hạ ẩm ná còm rê chạp còm ná pram chiên tòm nô xe lê nì ngô bộ bê nhì đào dạ thàm mà bố chơ im chiêu ba yô chỗ ngô cào hiếp xâm lạp. Đòi mơ ca bê bảo hà đó cài xa hà thèm pram nít thẹt cho giang xmiếm sngạt đàn nây ca mơ nghe phim phim ban lịch lang nơi khnông phânẹt đó áp ua rộ bọc rẻ ẩm chá nây xên luôn hai cọt ban cổ vi đá thamó rộ bọc cọt hai ca bê bảo hà rộp mình ọc ca lang bì lốc nây rộ lốc nơi khnông bê rộ đá khu miên tì bánh chọc nít áp vột ác rộp đó cù áo phay khlai rộp mình ọc đài bầm khlai đuôn chân mình út bánh to rịt rịt đá nơi bê đè. Phụ kê trở bán bì bảo hà đòi phụ kê sát sọc nơi còn cầm láng chùm rõ chỉ tràn trở bán chóng giang nghề sru đòi sniệt ạc rõ phiếp rù rò vớt xì đã chanh bì cùng nất rõ bọc phụ kê mần tù. Cao bì bảo hà nơi mùa hà ổng nái tiêm pram nơi chùm vinh cầm rách nơi ca chạp bạc đầy sân thi làng vinh pram bây đông cư rừng chuối phàn đầy quần tay nơi kram cao bì bảo hà mình chê chọc nơi thực đầy đá khu miên tì bánh chọc cao bì bảo hà rõ bọc mần nút tiêm pram nẻ ban bạc tơ vinh giang chạp rõ hát mộc rõ bọc phục kê ạ vua hai ạ vốt ạ cọ rõ mần ọc trơ ban bần lơ láng hai đá chùm vinh mần mên chi chùm nái tê tì bầm phót an ban bầm pinh bê đồn rõ bọc. Quạt stage đó thay thế nô nay phụ bờ rạch sọt một bì khang kia tật đấy cứ ạc rõ nà phần tay vì thơ ai ạ mát đó chú mô đó cô ai cô rốt rộp bò nẹ khăn ông bê chì mối khní nô nơi bê đẹp phiếp mân sốc chất rộp bò mân nút tiềm pram bàn rít thông lang giang lươn sạp tay lư sô sẵn thất sẵn thọp chanh bì bị phục lúc ní ông đòi ăn tát phương đó phư phê lệch bần lơ láng bì chồng ngài ta ai tốt đóm chì nà.
Đói cờ lệ mơ mà hà ông nay châm rốt tem pram prè ông chá xên yôn bàn nghiệp hơi xâm lấn mơ tờ kem này tờ tê, nơi bê ni nơi khnông ăn tá phương đó sở trọc ca đai chạp chai hạc vầy đô chỉ trìa miến rụt châm lạc đỏ ọ cao mùi chô xmiếm hai ăn tá phương bàn bênh tờ đòi phương tầm hàm đó tê bởi phiếp tốc ai mục rộ bọ viê bò bàn pháp tô bần tách gron tay khơn phương chạy khlang bạc ni kê ai nâng bàn tha ca cùng rìm cầm hành rộ bọ bộ rò. Nè ní rực tài cua ai khla chim lô Holy Master khnong chùm nón xa mát chức tem pram này krom chùm rốt tơ tiết xì hò yàn. Chúc nô đài mình toàn slap nơ pi krai mê bò rạch sốt đài mình slap ban bánh chanh bình lưu mô rà nạp bò bò phê chia chùm rốt một nút tem pram nè rùi bài kba tơ xùm lăng mơ rút nô đòi lùng bà ca bò ngô tôm cầm láng chùm rốt nâng cầm láng này phụ kê tem pram nơ tay mình ai lúc xa mốt đài chắp bà đế xân thi làng bình ní ban tem srong kru mà hân tà rái vi hạ kba y đô chia cầm láng rô bò stết nây trật cổ bò rạch sốt tem vầy ní lửa pi. Cả rộng băng tốc rộng bọc phô kê rút tờ hai, xì hò giá ní chìa bánh chìa rộng bóng chắc bị phục lúc bà nẹ mần rộng trăm tệ khí nhóm nâng lúc bóng bát rộng cổ ạc rộng đòi khớn rút rộng bọc xì hò giá phó chanh bì xà mọt lớn đài mần chê chọc bần tênh tông prè ẩm chá nây vì miến xua bổ rán bán đặc ràng miến nơi khnông đáy rộng bọc gọt nơi lơ trung rộng bọc gọt hai bán nỉ dê tờ can gọt đòi rộng ớt Phải ông chắc bị phục lúc rộng bóng một nút hai biết rơi bàn bóng bình đòi đàn này ông nái rộng bóng phải ông chắc bị phục lúc rộng bóng một nút phân ta phải ông chắc phát thông đò bờ rơi sốt bàn riêng chom rùi hai đồ chân này vì mình miền ạch thịp bồn ôi lại xì ô dàn. Cả sắp xâm lên rộng bóng chàng vai nế đò bị sốt phân nét rộng bóng chàng vai đò bị sốt sắp tay phổ bình đòi phiếp rì rì đàn mình thlop miền bì môn mộc bọc cô chân nam bóng phót nông chùm nóng cốn trái này krom chôn chết xì bạch chùm bóng vi co chìa cổ đai chùm bóng rộng bóng chôn bò rợt tê đàn chìa yên lúc bóng bạch. Bộ rõm nét ní văn tùm lúc bị chụp lô kì hai chô tờ khnông bị phục mùi bọn lò ở trái gót bàn rì chùm rán đo chùm nốt ní khnông rồi dạp bè tích chương mùi rồi chân nám ca cùng rìm cầm hành rồi bọc xì hò gián cư miên tràn chương mùi nụp khlang nà mùi nơi khnông cru xa xì hò ca bì ạ tây tật ca chúc ra lô bánh ní đàm bây gróp xâm gọt khnông. Bộ rộng nẹ ní khi nhóm nâng chát vịt thiên nẹ cả. Phần tài ní mần men xâm rạp nẹ tê phần tài xâm rạp mần nút đài khi nhóm cà biệt. Si hò gián ban tùm lẹp rò dốt bạc ní giang xa hà hai khliêm khliêm nô xa mọt lưng có rít thông lang hai khliêm khliêm nô viết ban khai tơ chia ca chọc kèm chỉ mối nâng bọc bọn đá khu miên tì bánh chọc rò bọc chai vai ní bò rạch sọt à ní. Đòi bàn sắp xong tay đọc rõ ớt rõ tôm rõ bọc xì hò giàn chát này vì miên sản xùa bảo rán miên cả ăn chất bần ta bần tọa bì kết giang dốc chất tục đặc gọt bàn tục cầm hăng rõ bọc gọt bàn tầm nạch nơi nẹ tèm pram ní lược lên tài prẻ vi sốt đài mần toán sạp tê ca vi prò ha rõ bọc prẻ ong tèm vôn thiết prò prật tờ lược prẻ vi sốt bạc thông rô chìm nhu nhớt ba miên chùm lúa xì vớ nơi bê ní khnhông khai nẹ rõ khní góp nơi tì ní. Chùm này xì hò giàn. Chăm mơ rương ní krao chọc mần nụp khla nơ ca đào bị phục mần nụp nâng mộc xùm át gọt ta nẹ xì hò giá ní say nâng phiếp rừng mòn rô bò nẹ mân thò mở đá tê khmiên ở vây chùm lái tê viên nâng thơ ai trọc cô lạc rõ bò rợt tê rô bò dương căn tay sriu sạp. Lô xinh yuan căn đào thmò ác rõ nơ khnông đầy rô bò gọt hai khliêm khliêm nụ snam nhỏ nhâm lên sạch bàn lịch láng nơ trông bí mọt rô bò gọt đòi lẹ cầm bất nơ khnông snam nhỏ nhâm phụ bò rạch sốt rừng mòm xinh yuan lô pra gọt chì ru nơ tam kê chmô rô bò phụ kê, tìm cài tiền mũ phụ bình đòi ăn tát lương si hò gián miến ả rõm thà vi nơ nâng còn lãnh hai vi mần mến chì ca lùng bạc khnông ca rộp khơn tha chất bẹt còn đà này. Công tòa bà cọ bàn ra tờ chia sát sóc nở lở đầy rút tờ hai tu chia giang ná cò đói xa mốt nây ca chạp bạc đầy sân thi là nguyên ní cư chia cần lãnh đài mò hà ông ná tem ọ nây bị phục mùi bòn đò ọ cha rò bó dương cầm bông đê đòi sân tịp hiếp nhóm khlai thả vi nâng mần đốt đài nẹ chong bàn hai chê tờ ná xâm lạp giang xa hà bàn rìa đà khám ếm bọt thầm anh một. Rẻ ông chắc xên yuôn bàn xa chùm ọ hai chê tờ ná xâm lạp nơi khnông chật rò bó qua căn tay trò chạp nỉ dê ân chồng. Nụ cứ chia trọc cô su ai xí hô lì xí khlan hai phụ kê tiền ọt rơ bán cóp nơi khnông đầy rộ bọc nhóm, mùi sân tố krai mộc xí ở gian nhỏ nhóm hai cổ vi kba hát đồ chia nập khơi nhỏ vầy mùi trong slap rẻ ông chá nây xên luôn đại miên tập mộc smập sngát bằng tích nơi về đồng bông bán lưu việc mân bằng có cổ thân ác rộ bọc xí ở gian phiếp trọ chạy nơi lơ mộc rộ bọc quạt căn tay rừng mòm hai đào thơm ọ ạc rộ nơi khnông đầy rộ bọc quạt.
ban bần lơ lao mình chết chóc hát đồ chìa con nâng bia bảo hà khlang bằng phót tơ lơ si ở giá nở bê ná có ban bia bảo hà slap. Chúng phục tì bì bòn rạm bơ rôi xăm sập rạm môi cùng nật chùn. Bùm bê cầm bông nì dây khlân này mà xa cầm phương nơi chân lọ tự tê tiàng mũ bán chiên đo chùm nốt đẹp bia chất đo kê hai ca bài pro đai bàn chanh đói hô lý Primordial Master nâng đa thơ mô đo ạc rõ nơi khăn ông đây rồi bỏ gọt bàn thơ ai mà nụ thơ mân ọ đọc đồng hám thông nơi chùm buôn mộc sạch trơ bạc nì vì hạt đồ chìa khmi nẹ na ai cập rạc bàn kra tại bình chạc đo bơ rời sốt đài mân toán slap nâng xì ở gian tuần nọ. Dốc bộ kê tờ chí ngay, đòi khơn ca bì bảo hà lo khô khơ bạc ni bì phía kim khang tiếp si ở gián bàn mì kỳ bán lướt lướt hào nì dê giang mừng mắt tờ căn trời vãi nì đè mân toàn slap nâng nẹ đè nơ khang krom cầm láng nâng bà sức thập hiệp rồi dụt rộp bọ xên yôn lột ní của ỏi khlạch bạc hai xông bạch tè si ở gián bê ní có trời chênh tờ kra đài đôi chân này hai gọt mân ách mơ thai nẹ đò tây bàn tiết tệ, đợt ăn đẹp xên lột nâng nẹ xên tiết miên slap nam rùi hai bì kỳ rộp ớt tốn kron tay rùm khán nẹ. Đòi khơi xâm lên khuyên mẹ ta nâng bổng ngơi cắt tay rồi bọc xí hòa giàn chắc này bị miên than xua bổ rán ban bằng hai nơi phiếp áp ô nâng mân chá ba loa hai gót miên cả on chất chấm bùa xí hòa giàn bổ rõ mẹ ní bật chia chặt tục con cầm láng chấm rõ rồi bọc bố kê chia đọc sang men tế tờ. Đọc luôn chanh bị phục lúc ní xác lộ bong bà sân ba nẹ ai tùm lù. Ông bố đo bố rệt sốt tèm bây nơi khăn ông xa một nơi ca chạp bạc đầy sân thi là vinh mân ai trơ bán đọc sài đói cầm láng rồi bó dương tay mẹ anh nụ tê tơ chai vai đo bị sốt đài mân chê slap co chi mân nụt chla đài cờ lệch mơ viết rồi bó xì ở gián khăn ông xa một lương con dô lộ ai môi bần tòa bị thlăng viết chàng nà mình ai rời giá bót rồi bó xì ở gián bê ní miên ca phay khla giang khlang ba tua bày chi khluôn cột tòa miên. Các phây khai có đào chấp tăng phí xí ở gián bán tốt tam cùng nứt ở lì lên phí đồng nành đám bấy đọc sài chì mùi nâng chai vai nê đò vị sốt chai vai đò vị sốt đài mân toàn slap có sụp chật đọc thôi chì mùi con tòa phong đài thờ. Trong rốt tê khmiên nô nam nẻ ai kịch chanh phí tì ní bán tê ba khmiên cà dù trốn phí prè ông chà lời. Các chặt tốc chia một khẹp cầm phong can láng hai trẻ ông chá xên yôn ban lực đai bò xong mối cú chanh bì ai khám ai cổ vi đá thamo à cọp hiếp tự tế này bị phục lúc ní ban đua rồi lúng phim phim hai phía bài bố này tham à bồ đài tốc tơ đòi tham à bồ à cọp ban đánh tam xâm lạp mà nút tiền ốc rút tơ tí ní bà chông mốc nâng phiếp mân bà cọ đấy bạc ní xì ở dàn ban ra chọn trường rồi bỏ quạt dàn khlang hai xa mập lương đài mân chê chọc sạp tài. Cho một giang khlang khnong mùi bọc rịch thanh vi bà tờ chìa bày đúng ca chúc lại chè đô gạch cái đại cầm phóng thẹt cho tục tôn ạch chúc châu ca vi bà ha chồng khao ca vi bà ha ạc rọc bằng tù. Xâm lên đo khâu khơ bán một lơ láng bên tay mệt hai nơi khăn ông chẳng lọt tèm mũ miên tè si hòa giá nâng tù ong rộp bó xên dùn lột ta viên miên đầm lại tệ. Xâm rắp chôn khờ khôi xì chnua khla nẹ đặc luôn anh khăn ông cổ thân ạc ca tam rộp cư khmiên phò khla tê prẻ ông chá xên dùn bán bọc bóng ca đánh tam nâng xâm lạp xên lốt đai mần slap vào priệp thiếp nâng mần nút tạch tui nô xa rạ xâm khán nây si hòa giá cư bằng hành. Ôi khơi đòi khuôn anh tu chỉ giang ni đầy đó cả phía nhạc áo rồi bỏ Holy Primordial Master ca vi bảo hà rồi bỏ quạt bật chỉ trơ bán bằng plan đòi si hò giang tam chân tẹp mà nụ cục ni trong bàn ở bây môi bảo hà chìa. Si hò giang mụ của bà đòi mân ách bảo cách bàn quân tay bỏ đó cái xa hà bàn lịch chanh bình tình tông nơi khăn ông chùm rớ nây phân ách rồi bỏ quạt bì chi bê về lìa dù hai đáy khá nhóm miên à rõm nây xâm biệt đò thông thánh ni quân tay mẩn miên ca phải khai nơi khăn ông chùm rớ nây bảo lăng rồi bỏ khá nhóm tê quân tay cần tay miên ẩm nò. Xâm biệt cần tay khăn ca can lao cần tay khăn tọc vô bìa. Nhóm có trong khơi đại tha ta con trai trọc cô si hà ní để trở ban mà nụ sọc mần ở nơi trọc cô dương lực là ngu khá hàn đôi rương bệnh tế cư chìa bần toát ạc rõ đại trạc nơi chung vinh vì hơi rút cài tiền mũ có áp ô đôi chìa xa phương ạc rõ tam prà thân ác ổng nát nơi anh ta phương đo bờ rạch sốt ba lãng nơi phương mùi rùm bệnh si hò gián tục chất mần ban toa tay xót hai nơi bề đại gót ban thơ cho lần á rồi bó gót chung niếm prayuk cầm rất đầy mì gốt trở ban bằng hành đòi toa. Cầm rất chung niên bảo dục bị đóng tam bây đọc sài bổ rõm nẹ ní khá nhóm khá lạch hạ khá nhóm ách mộc chìa mối khi tạc có bật ra cót bè xâm lạp nẹ cực rộng.
ឥឡូវនេះកូនរបស់យ៉ជីមកូនចាំងអ៊ីឬការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញដោយជោគជ័យរបស់លៃលូតមានវិធានីដើម្បីជួយសង្គ្រោះគ្រួសារស៊ីរួចហើយនៅពេលដែលអំណាចទាំងបីនៅក្នុងសមុទ្រនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញត្រូវបានដាស់ដោយជោគជ័យផែនការជួយសង្គ្រោះនិងត្រូវអនុវត្តក្នុងរយៈពេលប៉ុន្មានថ្ងៃទៀតដូច្នេះហើយសមុទ្រនៃការចាប់កំណើតឥឡូវនេះគឺជាសង្គ្រាមលោកលើកទី1មិនថាមានអ្វីវាក៏ចាំបាច់ផងដែរដើម្បីទទួលបានជោគជ័យបើទោះបីជាវាលាតត្រដាងសញ្ញាឆ្នោតទាំងអស់របស់វាក៏ដោយប៊ូមអន្តាភ្លើង9ពណ៌ភ្លឺចេញពីរាងកាយរបស់ស៊ីអូយ៉ានហើយភ្លាមភ្លាមនោះបានប្រែទៅជាថាមពលអន្តាភ្លើងដែលពេញមេឃសាងសង់ទីសក្ការៈបូជាភ្លើងចិត្តពាន់សាងបន្តិចម្តងម្តងនៅក្នុងទីសក្ការៈអំណាចនៃអន្តាភ្លើងដ៏ពិសិដ្ឋបានសាយភាយពេញទីសក្ការៈនៅឯស្នូលនៃទីសក្ការៈស៊ីអូយ៉ានអង្គុយយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់នៅលើកៅអីអន្តាភ្លើងក្រឡេកមើលព្រះអង្គម្ចាស់នៃបុព្វបុរសដ៏បរិសុទ្ធខាងក្រោមដោយអាកប្បកិរិយាស្ងប់ស្ងាត់អំណាចប្រភេទនេះពិតជាខ្លាំងជាងមនុស្សក៏អំណាចស៊ីឈ្នួលទាំងនោះនេះគឺមានតែមួយគត់ដែលមានសមត្ថភាពធ្វើជាគូប្រជែងរបស់ខ្ញុំទឹកដីដែលគ្មានទីបញ្ចប់ដល់ពាន់កំចាត់ពលលើអាក្រក់រំពេចនោះជ្រុងនៃព្រះអង្គម្ចាស់សេងយួនបានចាប់តាមខ្សឹបប្រាប់នៅអក្ខរាវិរោធដ៏អាកំបាំងនិងស្មុគស្មាញមួយចំនួនមួយសន្ទុះក្រោយមកដល់ថ្មដ៏អាក្រក់បានហោះមកលើបាតដៃរបស់គាត់ហើយរាងកាយទាំងមូលក៏ស្មុគស្មាញហើយកំរិតស្មៃងងឹតដែលកាត់តាមព្រឹកប្រឡំបានលេចចេញមកដោយខ្យល់ស្តើងបូមការវាយប្រហារដ៏ខ្លាំងទាំងពីរទឹកតែលេចចេញមកហើយពួកគេបានប្រឈមមុខគ្នាយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់ក្រោមស្ថានភាពតានតឹងរបស់អ្នកទាំងពីរចន្លោះប្រហោងបានញ័រអន្តាភ្លើងដ៏ភ្លឺស្វាងនិងថ្នាំខ្មៅដែលរីបាយដោយចៃដន្យមិនថាពួកគេទៅទីណាភាពទទេបានត្រូវវិនិច្ឆ័យហើយការវាយប្រហារពីបានលងទឹកដោយស្ងៀមស្ងាត់ហាមមាត់មួយនៃឈាមពណ៌ក្រហមភ្លឺភ្លាមភ្លាមបានបញ្ចេញពីជ្រុងមាត់របស់ស៊ីអូយ៉ានហើយរាងកាយរបស់គាត់បានបោះជំហានថយក្រោយរាប់សិបជំហានមុនពេលគាត់រក្សាលំនឹងរាងកាយរបស់គាត់ទោះបីជាភាពខ្លាំងពិតប្រាកដរបស់បុរសនេះនៅតែស្ថិតនៅចន្លោះកំពូលនៃចំណាត់ថ្នាក់ចាប់កំណើតឡើងវិញកម្រិតទី8និងចំណាត់ថ្នាក់នៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញកម្រិតទី9ពាក់កណ្ដាលជំហានក៏ដោយក៏អំណាចអាក្រក់ដែលឈានដល់កម្រិតនៃចំណាត់ថ្នាក់នៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញកម្រិតទី9នៅតែពិបាកសម្រាប់ស៊ីអត់យ៉ាងថ្ងៃនេះដេមីហ្គោតមិនអាចដោះស្រាយវាបានទេឈាមក្នុងខ្លួនឡើងក្តៅសន្សឹមសន្សឹមហើយវិញ្ញាណប្រយុទ្ធដ៏កម្របានចាក់ចូលក្នុងចិត្តខ្ញុំអ្នកនេះជាសត្រូវពិតតើនេះជាទំនុកចិត្តរបស់អ្នកទេបន្ទាប់ពីបំផ្លាញជំនាញប្រយុទ្ធដេមីហ្គោតរបស់ស៊ីអូយ៉ានព្រះអង្គម្ចាស់សេងយួននៅតែញញឹមតិចតិចនៅលើមាត់របស់គាត់ហាក់ដូចជាគាត់កំពុងសួរនឹងសាច់ចំអោបដាក់ស៊ីអូយ៉ានកម្លាំងរបស់អ្នកទាំងពីរនៅតែហួសពីក្រោយព្រះហាក់ដូចជាខ្ញុំអាចសាកល្បងបានតែខ្ញុំសង្ឃឹមថាគ្មានអ្វីខុសទេមួយសន្ទុះក្រោយមកគំនិតឆ្កួតឆ្កួតក៏ផុសចេញពីជំរឿននៃចិត្តរបស់ស៊ីអូយ៉ានហើយភ្លាមភ្លាមនោះវាក៏លេចចេញជាស្រមោលប្រភពនៃអន្តាភ្លើងដ៏វិសុទ្ធដែលផ្ដល់ឲ្យពួកគេដោយក្មេងស្រីទាំង៣បាន5តង់ហើយប្រសិនបើ5តង់ទៀតនោះប្រភពនៃអន្តាភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធនឹងបាត់បង់ពន្លឺហើយប្រភពនៃអន្តាភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធនឹងត្រូវបាត់បង់ដោយអាក្រក់បំផុតមានតែភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធ9ពណ៌ដែលលីបញ្ចូលគ្នាប៉ុណ្ណោះដែលនៅតែមិនអាចទទួលនឹងបរិសម្នាក់នេះបានទាំងស្រុងមានផ្លូវតែមួយគត់គឺត្រូវរកវិធីផ្សេងទៀតដោយសារអណ្ដាតភ្លើងដ៏វិសុទ្ធអាចបញ្ឆេះបានបន្ទាប់មកស្នូលប្រយុទ្ធទាំង3ទឹកភ្លើងនឹងផ្គរលាន់នៅក្នុងខ្លួនរបស់គាត់ដែលបានឈានដល់ការបំពេញដ៏ល្អឥតខ្ចោះប្រសិនបើវាអាចត្រូវបានបញ្ចូលគ្នាដោយជោគជ័យធម្មពលដែលវាបង្កើតបានប្រហែលជាចិត្តគ្មានទីបញ្ចប់ទៅនឹងវេទមន្តដែលមិនមែនជាទេវភាពល្មមនឹងបង្កការខូចខាតពិតប្រាកដដល់ព្រះគ្រូបឋមសិក្សាបរិសុទ្ធដោយសារអ្នកអាចផ្សំភ្លើងដល់បរិសុទ្ធនឹងអំណាចបីសាយហេតុអ្វីបានជាអ្នកមិនអាចផ្សំស្នូលគោស្នូលគោគឺជាស្នូលនៃអំណាចគុណលក្ខណៈទោះបីជាបន្ទាប់ពីលីរួចក៏ដោយវានឹងមិនមានផលប៉ះពាល់អ្វីដល់ខ្លួននោះទេការលីបញ្ចូលគ្នានៃគុណលក្ខណៈទាំង៣នេះមានឥទ្ធិពលខ្លាំងដែលអាចបញ្ជាពិភពលោកទាំងមូលបាននឹងគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងសញ្ញាវាសង្គ្រោះជីវិតមួយបន្ថែមទៀតទោះបីជាគាត់ចាញ់ក៏ដោយស៊ីអូយ៉ានដែលមានអ្នកគ្រប់គ្រងទេវៈនៅតែមានទំនុកចិត្តចុងក្រោយក្នុងការសម្លាប់ព្រះអង្គម្ចាស់សេនយួនភូហ៊ូតោះលេងល្បែងក្រឡេកមើលទៅសេងយួនលោតពីចម្ងាយស៊ីអូយ៉ានញញឹមហើយនៅពេលដែលគំនិតឆ្កួតឆ្កួតលេចចេញមកពួកគេមិនអាចយកវាមកវិញបានទេ
ចំពោះទី2530កាប់រយុទ្ធគ្នាយ៉ាងខ្លាំងសមរភូមិនៃសមុទ្រសាមសារ៉ាបានវាលុកក្នុងតំបន់អាចកំបាំងនៃពិភពមួយពាន់បានទូឡើងហើយនៅពេលនេះបរិមាណនៃសមុទ្រសាសារ៉ាត្រូវបានគ្របដណ្ដប់ដោយពពកខ្មៅងងឹតរាប់មិនអស់ដោយមានក្លេបន្ទោនិងផ្គរលាន់ដូចជាព្យុះពិតប្រាកដចិត្តមកដល់ហើយបន្ទាប់ពីស៊ីអយ៉ានបានផ្ទុះតាមគំនិតដើម្បីលាលែងពីតំណែងដើម្បីដោះស្រាយជាមួយហូលីព្រីម៉ូឌែលម៉ាស្ទ័រចៅវ៉ៃអ
ក្លិនស្អុយបានបំពេញការយល់ឃើញរបស់ពួកគេហើយការភ័យខ្លាចមិនចេះរីងស្ងួតឡើយ ក្លិនស្អុយបានបំពេញការយល់ឃើញរបស់ពួកគេហើយការភ័យខ្លាចមិនចេះចប់បានសាយភាយដោយស្មុគស្ងាត់ពីជំរឿននៃប្រលឹងរបស់ពួកគេចៅវាយដ៏វិសុទ្ធដែលមិនទាន់ស្លាប់បានឈរនៅក្នុងចន្លោះទទេហើយបានឃើញពពកខ្មៅដ៏អាក្រក់ដ៏មហិមាទាំងនេះលូតឡើងឥតឈប់ឈរពីខាងក្រោមសមុទ្រនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញទាំងមូលហាក់ដូចជាត្រូវបានលេបត្របាក់ដោយពពកខ្មៅងងឹតកន្លែងនេះបានប្រែក្លាយ ទៅជាជំរងដល់អាក្រក់និងអាក្រក់រួចទៅហើយបំណាច់គឺពិតជាមិនមែនជាអ្វីដែលពួកគេអាចប្រកួតប្រជែងជាមួយគ្នាបានទេទំលាទោះបីជាយើងប្រឹងប្រែងអស់ពីសមត្ថភាពក៏ដោយយើងត្រូវតែធ្វើឲ្យមានគម្លាតនៅទីនេះបើមនុស្សឆ្នៃទេការធ្វើដំណើររបស់យើងនឹងធ្លាក់នៅទីនេះទាំងស្រុងសម្រាប់ខ្ញុំបន្ទាប់ពីស្ទាក់ស្ទើរមួយសន្ទុះមេដ៏វិសុទ្ធដែលមិនទាន់ស្លាប់បានសម្លឹងមើល មច្ឆាមនុស្សនេះដោយផ្នែកក្រហមហើយក្រហមភ្លាមភ្លាមរាងកាយទាំងមូលពោពេញដោយថាមពលនៃការចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញនៅក្នុងខ្លួនហើយភ្លាមភ្លាមនោះក៏ផ្ទុះឡើងព្រះអង្គម្ចាស់ដ៏ថ្លៃថ្នូរនៃសម្ព័ន្ធអន្តរភ្លើងគ្មានទីបញ្ចប់គឺគ្មានអ្វីក្រៅពីឈ្មោះខ្លែងខ្លាយមកទល់ពេលនេះតាពាក្យចុងក្រោយរបស់អ្នកជាអ្វី នៅក្នុងរង្វង់សមរភូមិស្នូលមួយទៀតលោកសេនយួនលោតបានក្រឡេកមើលស៊ីហយ៉ានដែលស្ថិតនៅក្នុងសមុទ្រភ្លើងជាពិសេសឈាមដែលហៀចេញពីជ្រុងនៃមាត់ក្រោយទៀតដែលធ្វើឲ្យស្នាមញញឹមរបស់គាត់កាន់តែអាប់អួរកូនចៅត្រកូលស៊ីហនេះហាក់ដូចជាមិនខ្លាំងដូចរឿងព្រេងនិទាននោះទេស៊ីហយ៉ានមិនបានឆ្លើយតបទេស្នូលគោទាំងបីនៅក្នុងខ្លួនរបស់គាត់បានជាប់ខ្លួនបន្តិចម្តងៗនៅក្នុងសមុទ្រ នៃការប្រយុទ្ធទីបញ្ចេញនៅរលកនៃភាពរីករាយដែលមិនធ្លាប់មានពីមុនមកក្រោមការគៀបសង្កត់នៃថាមពលប្រលឹងរបស់ស៊ីហយ៉ានពួកគេបានចាប់តាមបញ្ចូលគ្នាដោយស្មុគស្ងាត់ហ្វ្យូសិនត្រូវការពេលវេលា ហើយស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នក៏ជាអ្វីដែលស៊ីហយ៉ាននឹកស្មានមិនដល់ដែរប៉ុន្តែគាត់បានប្រើថាមពលភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធច្រើនពេកនៅក្នុងសមរភូមិលើកមុនជាមួយត្រកូលស៊ូអៃស៊ីហូលីត្រូនបាទទោះបីជាគាត់បានស្រូបយកថាមពលនៃការប្រណាំងទាំងមូលក៏ដោយបង្ក្រាប ដោយឃើញអាកប្បកិរិយាស្ងៀមស្ងាត់របស់ស៊ីហយ៉ានព្រះអង្គម្ចាស់សេងយួនបានលាតសន្ធឹងក៏ដៃបាយស៊ីហើយចាប់វាដោយស្ងៀមស្ងាត់ឆ្ពោះទៅសមុទ្រភ្លើងជំនវិញស៊ីហយ៉ានដោយគ្រាន់តែនិយាយមិនច្បាស់បែបនេះសមុទ្រភ្លើងដ៏ពិសិដ្ឋដែលពីពេញផ្ទៃមេត្រូវបានខ្ទេចខ្ទីនិងបំផ្លាញចោលភ្លាមៗហើយថាមពលដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចដែលបង្ហាញដោយអ្នកចុងក្រោយបានធ្វើឲ្យពិភពលោកទាំងមូលនៅស្ងៀមសង្វល
នៅពេលដែលស៊ីអយ៉ានស្ទែតស្ទើរព្រះអង្គម្ចាស់សេងយួនបានពង្រឹងការរំដេចញាចិត្តរបស់គាត់ក្នុងការរួមបញ្ចូលគុណលក្ខណៈទាំង 3 ពូមនៅពេលដែលស៊ីអយ៉ានស្ទែតស្ទើរព្រះអង្គម្ចាស់សេងយួនបានគ្រវីដាវថ្មអាក្រក់នៅក្នុងដៃរបស់គាត់ម្តងទៀតហើយពន្លឺដាវដល់ធំមួយស្រាប់តែធ្លាក់ចេញពីដាវថ្មហើយភ្លាមៗនោះបានវាកំទេចស៊ីអយ៉ានជាមួយនឹងសន្ទុះនៃផ្គរលាន់ សេងយួនព្រះអង្គម្ចាស់ច្បាស់ណាស់មិនមែនជាមនុស្សដែលមានចិត្តល្អទេហើយគាត់ចង់លុបបំបាត់ស៊ីអយ៉ានចោលទាំងស្រុងនៅពេលដែលគាត់ផ្សំលោនោះខុសឡើយ
ការយកចិត្តទុកដាក់ទាំងអស់ដូចជាចិត្តធម្មពលព្រលឹងគឺស្ទើរតែបន្តទៅលើការលាបញ្ចូលគ្នានៃដូនលូខូឡានៅក្នុងខ្លួនភ្លាមៗនៅពេលដែលពន្លឺដើរមកដល់ភាពទទេញ័របន្តិចសម្លៀកបំពាក់របស់ស៊ីអយ៉ាន់ទូឡើងភ្លាមៗហើយនៅលើស្បែកលង្ហិនសូម្បីតែមានការការពារពីជញ្ជីងនៃពិភពក្រោមក៏ដោយក៏មានស្លាកស្នាមខ្មៅនៅពេលនេះដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ការឈឺចាប់បែកនេះបានជ្រាប ចូលត្រូវទៅក្នុងប្រឡងរបស់គាត់ហាក់បីដូចជាប្រឡងរបស់គាត់ត្រូវបានលាតត្រដាងដោយមិនបានត្រៀមខ្លួននៅក្រោមក្រសែភ្នែករបស់គូប្រកួតដែលត្រូវបានវាយដំដោយគ្មានមេត្តាដោយរំពាត់វេទមន្តពណ៌ក្រហមរាប់មិនអស់ការវាយនីមួយៗនឹងធ្វើឲ្យរាងកាយរបស់ស៊ីអយ៉ាន់ញាប់44ទោះបីជាមានភាពអត់ធ្មត់នាពេលបច្ចុប្បន្នរបស់ស៊ីអយ៉ាន់ប្រឈមមុខ ទោះបីជាមានភាពអត់ធ្មត់នាពេលបច្ចុប្បន្នរបស់ស៊ីអយ៉ាន់ប្រឈមមុខនឹងការធ្វើទារុណកម្មវាយដងបែបនេះក៏ដោយក៏គាត់មិនអាចដកដង្ហើមបានជ្រៅដែលការវាយប្រហាររបស់ Holy Primordial Master គឺគួរឲ្យខ្លាចជាងអ្វីដែលគាត់បានគិតទៅទៀតមានតែការទន្ទឹងរង់ចាំការលាបញ្ចូលគ្នានៃ Snow ប្រយុទ្ធ3យ៉ាងប៉ុណ្ណោះទើបអាចកម្ចាត់អ្នកក្រោយបានអំពីទីនោះបន្ទុកលើរាងកាយកន្តែធំទៅប្រសិនបើមាននៅតែបន្តបែបនេះវានឹងជាមិនផុតពីការខូចខាតដល់ប្រភពដូច្នេះស៊ីអយ៉ាន់ចាប់តាមធ្វើសមាធិក្នុងចិត្តភ្លើងអន្តាភ្លើងដែលឆេះសន្ធោសន្ធើចាប់តាមឆេះហើយមានអន្តាភ្លើងរាប់មិនអស់បានលេចចេញនៅលើរាងកាយរបស់ស៊ីអយ៉ាន់ជំនវិញគ្នាដោយផ្ទាល់ហើយវិញ្ញាណអន្តាភ្លើងដ៏អស្ចារ្យមួយត្រូវបានភ្ជា
top to tham a pol nai fire a tri miu do bo rek sot bong pot tơ can si o yan tức mok đo hai. Srop top nai beng non tức stơ tai thla cho pi lơ mek kram ka krup krong ro bo si o yan sa rạc thiết riêu tức rop mần o nơ khnong beng non tức ban yang mi prai tơ chi đầm nọc tức thla chi chan đai sai pi krup tức ti chung vinh bi phục lục tiang mù pliêng phô loan bop ro phai ban bần lơ chanh pi chung rơ phnek ro bo con hai klek bần tô ko bop mok yang lươn bai đông phô loan sngat smiêm nơ pi mục trung con hai phô loan mùi krom đai ban bần lơ lang lmôm nâng bong plang vay vay tiang o. Bằng tù, cầm lăng khó khăn tiếng sông chùm nguồn bay ban nơi bọt chùm vinh si hò yán, miên xung biệt đó khu áo phay khlai nơi khăn ông xa mò rạp hùm kì xa mò rô bọt si hò yán thân rô bọt quạt rô hòm hai quạt ban tục tôn nâng phiếp trà bộ trà bọt bạc ní đòi chân tẹo lăng rú nơi khăn ông khuôn rô bọt quạt lô cừu. Đàm lái kết thà si hò yán chiên đó chùm nốt đè chùm kiêng ốc lương kào ca vi rô hà rô bọt khuôn bồn tay quạt mần ách nực xa man thà phía kim kháng tiết nơi tay miên đai kháng cào. Một rô bọc rẻ ông chá này bởi sốt primordial có khai tới chi lúc lốn tật đây đã khám miễn tì bánh chọc tốt lăng, đòi bởi chôn mốc nâng tổng vỡ rô bọc xì hòa nhán chai vai nế đô bị sốt bán rẻ chi phânê cửa hôm hai phim phim nô bán lược đào thơm mô nơi khăn ông đáy rô bọc quạt lăng của phía tật tê này bị phục lúc ní mân trầm tà phục bình đòi phía bạc rõ khám miễn tì bánh chọc bồn nó tê bồn tay ấy lớn ní chi mùi nâng bộ chay này đào thơm mô đò ạc rõ nụ. Phía tốt tế ban đua rồi lũng phim phim hai xa này cầm lãng ạ cọc ra tờ chi là bách đô chi xa một về tiềm môn đò mà hãy mía ca lòng bọt bằng tích xâm lạp si hò yán, nơi chấm phua mốc ca viết rào hà lớp đồng bông rồi bỏ hô lý primordial lốt rút riêng lo sở tốn rồi bỏ si hò yán ban nhọc luôn bằng tích hai xa nam nhỏ nhấm lo kriêm krom ban chua nơi trông mọt rồi bỏ cọt đài chi cần lãng bùn lứ đài miên lẹ khả nạp bây cư tập lưng nâng phô loan bí tích tích đồn. Bây đông ca viết đó ta chồng và cô phô bê tô đó ca bóng khách bóng khó mít à phôn yếu bán chú bà lưu bánh ní đám bây xâm rạch là thiệp hóa, si hò yên xa chấm áo hai cổ viêm riêng đầy rồi bó quạt phim phim bây đông đại miên côn liệt khả nạp bây bán bóng vỡ bánh tách hai nghị tờ rốt tì tăng rồi bó xên yuôn lốt đòi mân bánh chân mẹ tịch bùm, nơi bê đai bây đông côn liệt khả nạp bây nâng lưu bánh à cọc bán phát tổng kết khí nê rồi lốt thà mẹ phôn mân ai bí bó. Ban tố lang hai bị phục lục tiền hồn trở ban bóng khôi trung trí tiền sông nơi bền ni tổng nát côn lẹ khả nạ bây giang khu miên trung đàn bóng khlang vầy vầy tiền ốc nông lục ni sông vầy tay ca vi bảo hà đó khu áo phay khlạch bì bệnh đo vị sốt primordial nơi bền ni nơi kram ca vi bảo hà rồi bó bì vi ban bóng khlang bần tinh tông cầm lang ạc rõ đô chia tham ạ bồn bây sách đài bọc nâng lập bệnh ạc rõ trở ban hút bần tinh tông.
Cầm lang tiếng bay ngay bên non tập an tát phương nâng cô loan ban tu lang chú tờ can tì tăng rộp bó xe nhuôn lột đôi chia tuần lễ đại học lang nơi bê ni một tờ nạp hiếp nơi khnông cỏ xe phânê rộp bó xe nhuôn lột ban bát tờ bình đòi khmiên đán hai cả phải khai đại cả tranh bí sạch đầy sạp ban chạc chô tờ khnông bê đôn rộp bó còn. Chúng phục tì bì bòn rằm bờ rôi xăm sập rằm bây phiếp smog sngát môn bè phiêu. Cà bằng chô khnê ngay con lẹ khả ná tèng bây ngay snô bro yốt bàn thơ ái mộc rô bọc rè âm chá ngay xên yôn pháp tô tèng srong hai tật mộc đò lẹ cầm bán trờ bàn cho kèm nơ lơ mêk mơ krom tèng bây ngay tham à bồ đò phư svang chì mùi nâng chả rật lẹ khả ná xên xên khnê chùm vinh con hà nì dê đòi à vô tha khnhóm mân ai kết bì nẹ bàn krau bì xên nhá nâng lai đò cô áo thay khlai bạc nì khnay tu chì yàng. Nhi cơ đây tụ bây nẹ chanh cả gây ní cỏ đòi cỏ nơi khnông xa mò rạp phùm xa mọt xam xa rá ní nẹ đai bà rá chay nâng ban cư bị phục môi bòn đò ọ cha rô bọt nẹ xùm lên chú phô pinh đòi phiếp rõ ớt rõ tôm bôn tay ọm nái rô bọt quạt chất đòi cầm rật hai nơi bê ní nơi chùm phùm mục biệt xùm lây đó thọc tiếp rô bọt xên yuôn lốt nổ xì ở gian ban đọc đòn hám chanh bần tình tòng tòng nơi khi ở đài phô pinh đòi phiếp trọ bọt trọ bọt hai phim phim nụ tham à phùl. Ngay pro lăng ban bằng pinh chân lọc pro hào tiền mũ đói cực rộng con cầm láng bây đá nơi chùm vinh xên yuôn lột hai ách cầm chặt trao tiền srong pê na cò bàn. Ông nay đọc lăng khla bần tòa bì ca lì bần chô khnê ngay cun lẹ khả ná tiền bây đu khỏi ấy lớn nít bán giang nghề sru cầm chặt ca vì lúc đọc lăng khla bằng phốt rộ bò xên yuôn lột trò cô xù ai xí xên bán pra cầm láng nay trò cô tiền mũ đám bây bằng ca thà nạ rộ bò con hai trò cô xên nơi bì cao nhạc rộ hai chìa đốt khnê tu bây chì bì phục hàng cao miên tham à bồ khlang cò đòi bần tay sát rộp mần ọ nơi khnông bì phục lộ. Có miên tếp có so phong đại, si hò gián hát đồ chia cầm phong nỉ dị vầy mì gián chì mùi nâng xâm lên đại vần lỡ láng tham à bồ tèng vầy cân tay khlang láng láng hai bàn chín đo chùm nói xâm khăn đại hiếp nâng tu tèng srong, đám bầy bầm khlang si hò gián rè ẩm chá nây xên yuôn bàn cầm tích đào thamo à cọ tơ chìa bầm náy nô cư chìa bà phục rò bò mì tay lớn nít đào thamo bàn bạch tích tì nâng rò liếc bà rè xâm mây nơi khnông khluôn rò bò gọt bàn chọc xào. Tớ hai quần xóa tục tại tham áp bồ bầy sát đại hồ chanh bí sài rô bọc gọt đòi chia yếm tùm lúc ra rô bọc xì hò gián chạc xào. Tu chia giang nà gọt đòi xì hò gián đại ban pro mô lực tống ẩm nát ngay cun lẹ khả nát tiền bầy nụ ban lang đòi cầm rật thamay ngay ẩm nát pro yốt tu bầy chia miên ca tò xù giang nà gọt đòi có gọt mần ai đòi lên ban tì, xnam nhỏ nhóm rô bọc xì hò gián cân tay smog sngát hai vị bạc cân tay thông tờ tờ bì hạc bầy đô chia đăng ẩm bì ca prai pru bầm phlet bầm phlang ngay krom ngay ẩm nát tiền bầy ngay chùm vinh riêng cái mùi sân tu krai mô prai ẩm chá ngay bò rạch sọt. Primordial ban cửa hâm giang xa hà hai ca phê xuân xa lo nâng ca phê khlác ban căn cắp mục tèm mũ cầm phú nây bị phục lục bà xân bá bê ní thẻ bà xân bá vi thẻ vầy vầy nâng ất bà giói tức phương phô. Xâm lạp, nâng bê nô tham à bô cửa lân đo thông rô bọc xì hò gián chấp tham rô vơ rô vi hai crom tham à bô tèm bây đầy cực rôn ca lì bánh chốt khní phim phim hai crom nây bùn lưu đo phlư xoang nâng chùm rô phò ban prai tơ chi bùn lưu phlư nơ lơ mê cực rôn đàm bây bất phlương nà mùi bùn lô đo cu ái phay khlác đài bằng phlang bị phốp lô phíp bùn lưu phlương ban bằng lơ láng bênh tay mê khai mùi rùm bách nô rình cai mà nô rô bọc xên yôn lô trơ bán hai chanh tiền sông. Bọn tòa bí sát sọc mà nút trơ bán tích tí ẩn đá phương bọc mai đó tốt mùi bán lô chanh bì vi hai vi nơi tài ruông tốt tiết chạc sát nê chô đá còm ná bí prác rò bọc xên dù lột. Xâm lên cửa hâm đó kìm krom ban bần lơ láng hai bần tọp mộc an tát phương ban rồi lốt tờ vinh phim phim hai miên đan nây cả chạp chạy cổ bê về lia tì sạc con môi krom mần yu mần chạp nâng thoải bằng cốm chương tiền srong nơi khang cài tất đây rồi bỏ dường. Su su, nơi khnông phiếp nghiêm sngát xâm lên cửa hâm đó kìm krom ban bần lơ láng chỉ yu mộc bần tái krom xâm lên tốt đó cô ái tọc slot nây ca lì bần chố khní nây tham à bồ tiền bày nô mê tốt nây trở cô đó vị sốt có trở ban cắt tách đói si ở gián prai tơ chỉ khmiên vây xó hai nơi tài sát thật khnông phiếp smog sngát xâm ọt nây ca chạp bắt đáy sân thí làng vinh chi riêng rồi hốt khnông chùm nón nô ca lì bần chố khní nây sân ổ cô.
Đại miên con đẹp khả ná bây cứ khăn chim cả bánh chốt khả ní nây anh ta phương bò rạch sốt đọc rằm phí bò tờ tiệt bánh tay tùa bây chí snow cô trở bàn bánh chốt khả ní cỏ đòi có viên nơi tay mình ách bấm bạch bàn trọt tốt trong cao nây sở say cổ đô chì bà rốt nâng snow con rạch khua bông phô mi mẹ chô snow cô tố bón miểu ở đây cú áo khá chí ní phí bánh tố phí bị bắt trở bàn đọc sài chim ta ngôi mọt trở bàn. Bánh chanh bì trông mọt rộ bọc xì hò dàn tông tiết hai cọt bàn bà ca lì bánh chốt khả đô khổ đại miên con lẹ khả nạ bây đại mần bì ba chim ca lì bánh chốt khả rộ bọc xên nhan khả nông bè lò xâm khán thầy lớn ní ca lì bánh chốt khả nây xà mọt đô kì rộ bọc xì hò dàn bàn chú bà tế dàn chú bà nơ bọc bì xót đại mần ách nực xâm án đó xâm rạp mần nút xà mánh ca thơ tiê rồn nạc cám đồng rầy nơ bè ní bì phục lúc nơi tì ní thật khả nông. Phép trở bộ trở bó nâng tích tóm hai cần lãnh tùm nê tèm hôn phô bênh đòi tham à phô đò xa hà mến thoa mật la chùm nôn bây cư tập phương nâng phô loan thu. Vì cô tay cực kron đàm bây rùm ngọc mà hân tà rái ngay xa mốt xam xà ra vấn tóp bì bàn đọc sài phụ bò rạch sốt đọc lăn tèm phì phì mùi tờ ngùi vấn tóp mốc chăm ỏi xuân, ơ tèm bây chắp cầm nát lãng bênh đòi chốc chạy bằng côi trường hợp kháng con dốc ở sốc khá phì nà chì đàm bây chìa bà cực nam hai chú chô rộp bùa khăn ông khuôn dư dư kron tay cực bạc ní khăn ông chất con ở tài miên phiếp sở bạch sở bơ nơi khăn ông chất rộp bò xì ở dàn hạc bây đô chìa. Miễn tham ở phố đó cô ở phải khai nơi khăn ông chùm rừng nơi xa mốt nơi ca chạp bạc đầy sân thị làng bình nơi bê đẹp à ra nơi khăn ông khuôn rộp bọc gọt bàn thu s bài bì bàm bơ tơ bạc sập rằm bấy, xì hò gián bàn khao làng một tông tiết hai bà nhá tờ can tì tăng nơi à ra nơi đợt anh đẹp master nâng nẹ đợt tây tiết nơi bê đẹp xì hò gián bàn chúc chung chì mùi krom ní một tông tiết krom ní miễn mà nút rộp bọn nẹ con cầm láng chùm rốt đại bàn bắt bằng tràn chiếng. Bẹp cả đàn này cả bát bong rộp bọc phụ kê bán thất nở lơ chạc khăn ông chốt đó ngưng chung áo cừu mà hân tả rái xí sạch khăn ông chùm nó con cầm láng chùm rốt đáy nở xe xo sập thang ngay miên bảo hẹn mối rồi nhẹ bần nó hỏi phụ kê tiệm ọc bán rộng rộp bút ngôn bần tay miên khla miên phân này cỡ hông khla miên chạy vãi nê nâng khla tiết phụ bình đôi tham ạ bộ là rẻ sát hai con cầm láng chùm rốt miên chất lọ mà nụt mà nẹ cặp khăn nìa. Xong lên chết nâng cửa hâm ban bằng lỡ láng vì bệnh bị phục lúc đòi bằng lỡ láng chỉ dù một hơi khăn ông chùm nào ngôn mà nụt xí sạch chìa bị xe mà hà ẩm nái tèm pram chùm vinh cầm rất nây ca chạp bạc đầy sân thị làng vinh tèm pram vây bề ni phụ kê tèm vây hát đô chia trời ban cực rôn đòi cầm láng ạc rõ hai phụ kê cầm bông chồ ruông cầm láng đám vây bà chàng nâng prẻ ẩm chá nây vì miến sủa bộ rán nâng prẻ ẩm chá nây sàn sủa bộ rán vì miến. Cầm bông bạc bông đầy thai trái vai đồ vị sốt đại mình toàn sạp bật chìa bàn chạp bảo cán tờ lực tay mệt miên tì bàn chọc này ca chạp bạc đầy sân thi làng vinh hai điểm cài đồ bọc gọt bàn chlông cạp bọc bọc ạc rõ đồ chìa gọt cầm bông xoay rộ vầy mùi. Ta nhẹ cầm bông thở vầy. Si hò yán sài lăng chốt ní bật chìa thơ áo ca dù khơi đồ bọc si hò yán sò sài hẹt vầy bàn chìa nhẹ tèm ní trơ bàn cực rộng. Đội xì ở dàn cửa hâm nơi sàn xua nâng phàn đầy ní đầm nọc liêng xoay bán sọc bì bộ bộ ạc rõ bằng tình tông tua bây chìa lửa vươn nâng bà rà mán cứ cầm rõ nạc bằng tay cả bật bìa miền. Xì ở dàn nổ nam nẹ cầm phông cực rõng tức liêng gót bán chìa yếm cực rõng bộ dương chìa mùi nâng phíu đáy miên bình ní hai cầu bằng nón rõ bọc bộ kê cực rõ hai chìa bằng phlang xả mất nây ca chả bắt đáy sân thi lang bên tiền mùi. Nơi bên ní prẻ ông chá nây vì miên sàn xua bộ rán bán bằng tình ông nai tiền bây chùm vinh ca chả cầm nát lang bên cầm rất tiếp rám bây hai bán sài đạc xì ở dàn cầm lang nây bộ kê tiền rám nẹ trơ bán tích tòm yang chứ bán nơi bên đáy bộ kê bán đọc sài chứ mùi xến dùn lột bằng tay ấy lớn ní bộ kê thật nơi kram ca cực rong cầm lang rồi bọc bộ kê hạ đồ chia trơ bán bằng bình bằng tình tòng. Phliêng hài. Bất chí miên ạc cầm băng mươi chùm nguồn đài mân thlop miên nơi khăn ông nụ cầm oi ai xa lạc chôn đài trụt tra bà nâng phliêng chi bà phốp nây cầm làng rồi bỏ kì. Nơi bê ní prea bò rầm rì chạm bèm xùa bò rán prai xe lệch slang hai slap tài cửa hâm đã con cầm láng chùm rốt đài cầm phông bà yốt nâng ca slap nơi bì grao trẻ ong phương đò vịt sốt vòn tình trình. Bò rệt sốt, anh ta phương đò bò rệt sốt mân ai cầm chắc ca cực rộng ní bán tì. Si hò yán đa yu chlong kát mò ha om nai chom rốt đai krup krong đòi xùm lắng mơ thơ krao đòi tức mục nhạp ào nơi ai mục rục bút nơi lơ đong khuôn rục bọc qua bê ní miên bùa sát ọt kạo đòi srong ngói nâng vật thốc bồ chì chán rộp mân ọt lún vi chùm vinh khuôn đô chìa phía ba rục bút ruôn ruôn nâng lê trọc bạc ọt vi chất om nai bác ní cứ ạc rọc khlang na xông bây tay anh ta thương đò bờ rịch sốt rục bọc si hò yán có miên à rộm. Thà ớt xâm khâm bẩn tích đại vi hạ đồ chia tha xa rạc thiết bộ tèm nô xông vây tay anh ta thương đó bởi rời sốt có ai lệ bàn đài.
chung phục tì bì bòn rạm bờ rôi xăm sập rạm bôn lốt tài mẹ anh. Phíp sở ngó khmai mùi bàn thẹt cho giang lươn bì bộ bộ ạc rõ hai miên chó bọt giang khlang nơi tam phơ hát đốt chìa vi trờ bàn bánh tùm lẹp bì bộ bộ ạc rõ đòi cầm lang mùi chùm nuôn prè ông chá nây vì miên sàn xua bộ rán với mùi bàn thẹt cho bì bộ bộ ạc rõ. Mơ tơ đôi chìa mà nụt nông chùm nông bố mà nụt nét một sụi khla bàn rõ khơi ngồi với mùi hai sài giang bảo nhá nơi bê ní đám bây tục tôn nâng sạch trơ đầy cục rõ nơi bì một bộ kê bán sở lăng càng rùi tơ hai hai bộ kê ai đã xong khâm trong cõi lơ quả tỷ. Rè ông chắc lo vị sọt, đôi khơi sở mò bố rõ chùm nát thẹp bì bộ bộ ạ cọ đôi sở mò xùm lên rõ bọc xì ở giang căn tay thùn thô lăng bình nơi bê ní bẻ đo vị sốt đài mình toàn sạp đài hông bọt đôi bình lưu mô rần nát đo ạp ô nâng chia than xua đo ạ cọ hát đôi chia cầm bông cho ruông nông ca bảo dụt đo cài xa hà môi chùm nốn hai miên sạp xa nam bì bênh rình cài rõ bọc quạt đàm bấy tùm lô xa mất nay xa mật thịp hóa nô bẻ đo vị sốt đài mình toàn sạp. Ban cho tới khnông bộ bộ ạc rõ tay mẹ anh hào chia dì mộng chát ạ thị rì ạc rõ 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 chương sốc sập vai tì. Bần tòa bì sẽ tờ mùi sân tố mộc xì hò giá nơi tay non mộc kê đàm bây sân cừu bẻ đò vị sốt đài mân sạp khnhôm. Khnhôm sốc sập vai tê tay lực ni sà một xa xa ác nâng trâu vì ni hào miên phiếp ọ sân khâm đò cầm rõ mùi nơi khnông phânê chá rõ bòm chá đò vị sốt đài mân toàn sạp tù bây chia gọt ban cho tờ khnông bộ bộ ạc rõ đòi cầm láng rõ bọt gọt nơi cầm rất tiếp rằm bây ngay ca chạp bắt đầy sân thi làng vinh gọt đòi gọt gọt mân ban rõ khơi mê đẻ nơi bì krai ca cực rộng tập liêng hai gọt căn tay đột gọt chia tù tờ thọc trâu ban lên đòi. Việc lợi đá, lực ní con cầm làng xâm phôn thêm mật rộp phôn nét bàn chìa dưới bóng kráp rộng bò rịch sốt tiền bày hai phán ca tăng phì đàm đồng bốn mốc cư chìa ca lên sách, lương cầm phán đồ ọ chá, miên nửa nam nét nơi khnông bộ bộ bạc rộp đài chìa mấy kháu bất bạc gọt này cừu mà hân tà rái xa mất chấp bạc đầy sân thi ní khnông xôm ọng ngộ. Chào vai đô vị sốt đài mân toàn sạp bàn xâm lấn mơ ca xâm lấn ớt nghiệt rê rộ bọc xì ở dán hai khlim khlim nụ bác mọt rộ bọc gọt đòi mân bọc bóng phôn màn. Si hò giang mục và tích tích ron tài mùi cốt cốt cư chì mê nây trở cô đô vị sốt tiền vây đài chì ạ thị rít ạc rõ mùi rồi chương đài chì cầm láng nây ca chạp bắt đấy sân thi láng vinh kẹt còn đá chùm hiên rằm buồn lòng. Chào vai đô bò rì sốt đài mân chê sạp bàn xùm lắng mơ tờ si hò giang đòi phânét chà rục bọc quạt đòi xùm lắng mơ tờ mục sạc cầm mập hiệp kroi kroi tiết vì hạc vầy đô chìa nơ kem nây chỉ bất nâng sạch đầy sạp quạt kron tài ai đặc đầy xong khâm trong kroi rục bọc quạt lơ si hò giang bồn nốt. Si hò giang khnhông xô mỏng vò nẹ ai chắc vì thiên nẹ ca nâng chui xong cửa sát miên chỉ bất bì tì bánh cho sọc rục bọc hàn lính hô lì, hai dương con nâng trời. Bấm plan cho khnông phép phong hai khmien nửa nam nẻ ai ruồn riêng bàn lối mùi sân tù kroi mộc rò lệch mơ tập mộc smọc sngát rò bọc xì ở dàn xùm lên rò bọc mê đò vị sốt đài mân toàn sạp bàn bằng lơ lãng chú bàn nạc thà ní cư chì mặt chiều bái trong kroi rò bọc gọt bảo hai chì mân út chì tràn rồi bà rõm ẩm bì ca bắt khuôn rò bọc rù xa xì ở phần tay nơi thang ngay nà mùi lương ní nâng lệch chân chì rút riêng xì ở dàn bàn rò lệch mơ. Bộ ạc rõ nơ lơ mê đè bọc bọc ở chục cho hai đầm nọc liếm đò ạc rõ bàn sọc bì bù kê rùi nỉ dê tơ căn khuôn ánh phim phim ca lô plo ni khnhông khlai tha khnhông nâng bà chông mốc nâng vị bát nây ca sạp đài mân thlop miên bì mồn mộc. Bọn ta tà khnhông nơ tai miên chùm rơ tê, nơ bê ní miên nẹ nam nẹ grao cho. Mên tê bọn ta khnhông kron tai đầm nàng oi khuôn ánh khnhông mân chông miên rùi tẹp tôn nâng ca đá nây bì phốp lục mân nụt tê khnhông sông khâm tha nét dụt nơi trong bánh chóp nây bà dục rô lục đó khu áo phây khlác bàn lực lang nơi khnông sơ rô bọc xì o dán xông tốt rô lệ mơ bò rõ riêng slim nơi bì mục gọt con cầm láng xông bọn thầm mất đò ạ cha mùi bọn nét đài nơi rùi riêng miên chỉ vật bàn tục tập nét mân chóp nơi khnông sơ. Rộng bọc gót hai ả rõm nây ca cao sở xa đài mân thlop miên bì môn mộc bàn cán láng nơi khnông bày đôn rộng bọc gót khnhóm mân ách thiên nhiên thà khnhóm ách đọc sài chìa mùi gót bàn tê khnhóm gron tay ách bùn dì bê về lia tam đài ách thuở tờ bàn. Trâu nơi khnông xa mốt nây ca chạp cầm nạt láng bênh miên phân nô nây ca chạp bạc đầy sân thi láng bênh rộng bọc nét chạc tôm đỏ ọ chá nây trọc cô si ở rộng bọc khnhóm bờ sân ba khnhóm bạc bóng viên nâng khai chìa đầy sông khâm trong cơ rộng bọc dương xôn trăm ca phía viên mân tha miên rương ở bây ngục tế phân nô nây ca chạp bạc đầy sân thi láng bênh đo lọ. Đại con tai con cầm láng chùm rốt đại nơi xe xo tèm bì cư bất chìa cầm láng đại mân cua mơ xa loài đó kriên tỏ bất bái lô cầm láng chùm rốt trung triết thô bà chùm bó vô kriên tỏ cho cài tập bồn nó bạc khai rụt dân hạt ở bài nè.
Đói miên à rong tha miên tật đong xâm lên châm lại rô bọc xí si hò nhán vi bất chìa đôi bầm nong rô bọc chư ô vũng phânê rô bọc chá đò vi sốt đài mân toàn xa lạp bàn nhò vấn tích tông tông hai quạt bàn bạc bóng mùi rô yếp nhóm mân tục chất phụ kê nà mùi tế chập tám xí si hò nhán ngược bà láng lướt lướt ăn tạp lương rô bò rê sốt bàn chạp chạy bình rình cài rô bọc quạt hai bàn tu láng chô tơ khnông bộ bò bà krop vấn tích tông tông mù ha ẩm ná châm rô. Chia trả đại cầm phong bởi dụt khía giang lùng bạc nơi kháng kéo bán ngược một láng hơi xâm lấn mơ ở đây giá bọt rồi bọt xí hò nhán đại cầm phong nơi mẹ anh đòi đăng chứ bác ẩm bì với mũi hơi tu láng nơi ca cổ rốt nơi khăn ông chất rồi bọt phụ kê, xí hò xí thi lôn sạch đầy sọc bộ rốt đỏ ở cha phụ kê đăng đòi thoa mà chia tha xí hò nhán nâng bởi chen chì mũi ạ thị rít chân ạ cọc rộp rồi chân tay mẹ anh nít bất chia nâng bồn nhá bê ca một đỏ này. Chú mùi rồi dạ bọn tay khlang bằng phốt khnông chùm nòm trọc cô đô bò rạch sốt tiền vây cư cầm lang cầm rất nay ca chạp bắt đầy sân thi lang bênh pram bây đong rồi bò xì hò giá nâng trơ ban cư bà chênh rồi bò quạt tha ta quạt chục chây rư ọt giang hỏi nạ quạt ban bò chùm hiên đó xâm khăn nì. Quạt nơ bì lơ con cầm lang chùm rô rồi bò dương chìa tràn mềm tì. Chào vai đô vi sốt đài mân toàn slap ban cửa lệch mơ krom nây con cầm láng chùm rõ rõ bọn nẹ ní đè ai trơ ban lệch rõ bác nâng cực krom đòi phliêng nơ bê ná có ban hai mân ai chùi vây ban krau bi lước đài thoai bằng cúm ní chi mân nụ khnông trọ cô si ở ba tu chi ti trơ nơ bi mục kê có lô chô tờ đòi mân stetster si hò nhàn ban chanh đầm ná rúi hai quạt miên phàn ca rõ bọc quạt chia thoa mà chia hai quạt nâng. Mình khó bị chỉ vật nâng ca slap rồi bỏ con cầm láng chùm rõ rõ bọn nẻ ní lao con tay quạt rơ tay tinh bê về lia xâm rạp ca chạp bạc đầy sân thi lao nguyên ngây spray tiền bầy ba tua bầy chia quạt răng prang ọc bì xa mặt thập hiệp cỏ đòi quạt rơ tay sang song chung chèng lò ọ cha đàm bầy bật bằng việt thôn nâng á ca sát thiết ca bảo dụt ní mình trâm tay xâm rạp xa mất chạp cầm nạp con nót tê con tay co xâm rạp đầy sở lãnh nâng ca ca phía phòng. Bum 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 bun to pi sakama pier robot si o yan popo a crop no pi lơ samot nai ka chapa de sân ti lang wing hat do chi min a rong tha min no nam net kompong kut chit hai gram ka krup krong nai kum lang chet lam mui bi ban chap tam lo yang chum lai clay bun to nung po loan no lo popo hai mi kan tai min do chi min kru ma hunter rai diamond lob min pi mun mok chen mok o pi mui tang mui sum leng tro ho yum yum. Sau nâng cầm hăng ban bằng ru bằng ruông khnê bằng lơ lang bằng tích tông tông bì bộ bộ ạc rõp xâm lên cổ hâm lọ cua ở tóc slot bạc ní đàm lai chi bộ phết nơi tì rôn nạc cam, nơi bê xâm lên rô bọc bìa bằng lơ lang bình tây mê khăn ông xa mốt xam xà ra tiàng mũ phânô nây ca chạp bạc đầy sân thi lang bình nây bộ rõc lang đài ban thẻ chô tờ khăn ông ca chạp bạc đầy sân thi lang bình ban cầm phong tay ngủ ngủi kênh hai miên đồng bài rô bọn nghe tùm lũ đòi phụ biệt, đồn. Rồi mẹ chiếc lưu đỏ ạc rõ bằng phót hai xông bày tay nơi môn thang ngay nơi cả mốt đỏ phía bài bố nơi bày đông bạc ní bàn tu lãng xa mốt xong xa rá đai tập tay căn cặp đòi phút ạc rõ bì kháng kra tập đầy bề ní chất nâng chúc lưu bóng hô chiếm giang bật bạc gọt ba tu chí vì lưu chân ác cụ bạc cốt có đòi có xa mốt xong xa rá bằng tốt bì mẹ hân tà rái bạc ní nâng mân ái đăng bàn tiếng sông cầm lãng ạc rõ bàn can lãng hai mệt nâng phản đầy. Đại chlong mê rốt nâng mân miên đồng hàm chỉ vật loài phliêng nơi ông bơ ạc rõp nâng rồi lý sạp xôn nơi tì ní lệ trọc bát nâng bông phán sát chia tràn rộp mân ọ nơi khăn ông xa mốt nơi ca chạp bát đầy sân thi làng vinh hai thơ ỏi cầm láng ruông nơi bị phục môi bòn đỏ ọ chát, lưu bướn rộ bọc xì ọ gián cành tay lươn tờ tờ hai quần lưu đài bằng chân đòi anh tạp phương đò bò rệt sốt bị bênh riêng cai rộ bọc quạt con ngừng ngất bằng tích mtong riêng cai tiền mù miên bò. Mà đồ chí nơi khăn ông đồng bón rì trầy đỏ ọc cao bà chí nịch miên bê về lìa miên tham ạp bồ nây sàn xua nâng phàn đầy hai miên tài phiếp xìm sàn miên tì bánh chọc ạ thị riêng ạc rõ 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 chơn bằng hành khuôn lang khăn ông đăng thà nét nơi tì nì, nơi bê đá rụp cái đồ bọc gọt bàn lịch lũng khăn ông phiếp ngất này bộ bọc ạc rõ xì ở dàn bàn thu xả bằng tích hai bất phânêc đồ bọc gọt đòi xài tờ can bộ bọc đồ ạc rõ ni mệt nâng phàn đầy khăn ông xâm lĩnh rịp xmà.
ខ្ញុំទ្រូវតែនិយាយខ្ញុំកោតសរសើរចំពោះភាពក្លាហានរបស់អ្នកនៅពេលដែលសម្លេងរបស់ស៊ីអយ៉ានធ្លាក់ចុះនោះនៅក្នុងពិភពពពកដ៏ខ្មៅងងឹតក្រុងចឹងដល់ធំដែលមានពន្លឺពណ៌ក្រហមគ្របដល់តរាងកាយទាំងមូលរបស់វាកំពុងឈរនៅក្នុងចន្លោះប្រហោងបង្វិលខ្លួនរបស់វាយឺតៗបង្កើតជាសម្លេងដ៏សាហាវសាហាវវាជាក្រុងចឹងសត្វត្រគាកក្រហមឈាមនៅក្រោមដងខ្លួនដល់ធំសម្បើមមានសំណើចស្រដៀងនឹង មនុស្សស្រីនៅពេលនេះសំណាចនេះបានចាក់ដល់ប្រលឹងស៊ីអយ៉ានឲ្យដូចជាទេពធីតាមរណៈហើយរាងកាយរបស់គាត់មិនអាចឈប់បានខ្ញុំញ័រចូលទៅក្នុងពពកអាក្រក់អ្នកត្រូវតែកាត់ចេញឬរារាំងអធិរាជអាក្រក់បៃលេហ្គេតគ្រប់គ្រងទឹកភ្លៀងពលនិងការពារភ្លៀងពលមិនឲ្យមកនៅក្នុងគំនិតរបស់ស៊ីអយ៉ានគាត់នៅតែនឹកឃើញដល់បញ្ជាចុងក្រោយរបស់ចៅហ្វាយដ៏វិសុទ្ធដែលមិនទាន់ស្លាប់វាច្បាស់ណាស់ ថាព័ត៌មានដ៏មានតម្លៃបែបនេះត្រូវបានគេរកឃើញបន្ទាប់ពីការស្លាប់របស់គាត់ភាពទទេបានចាប់តាមការឡើងសត្វចម្លែកបែបនេះទើបតែលេចចេញមកហើយរាងកាយរបស់គាត់រមួលដូចជាគាត់បានបញ្ចេញមន្តអាគមមួយចំនួនសត្វខ្មៅជាច្រើនរាប់មិនអស់បាននៅស្ងៀមនៅក្នុងទទេហើយសត្វអាក្រក់មួយចំនួនធំបានប្រមូលផ្ទុំគ្នានៅទីនេះនៅលើមេឃគ្មានស្មៅដោះនៅគ្រប់ទីកន្លែងដែលវាឆ្លងកាត់ឡើយ ហើយសូមបីតែចន្លោះក៏ត្រូវរលុបដែរនៅក្នុងទីទទេមានសម្លេងដ៏សាហាវកំពុងត្រូវគេគួរមានទួសសត្វជើងធំត្រូវបានគេច្រោបហើយដំណប់ទឹកភ្លៀងក៏ផុសចេញពីកន្លែងដែលត្រូវគេប្រឡាក់ខ្ញុំក៏កោតសរសើរចំពោះភាពក្លាហាននិងភាពក្លាហានរបស់អ្នកក្រឡេកទៅមើលអ្នកដែលមានអំណាចបំផុតនៅក្នុងត្រកូលសេនភ្នែករបស់ស៊ីអយ៉ានមានភាពឧឡារិកសូមបីតែភាគីខាងទៀតមិនបញ្ចេញដង្ហើមក៏ ដោយដូចនេះធ្វើឲ្យរាងកាយរបស់គាត់ញ៉ាហើយសូមបីតែប្រលឹងរបស់គាត់ក៏បញ្ចេញរស្មីរាប់មិនអស់ការភ័យខ្លាចនៅក្នុងរាងកាយដ៏ធំរបស់អធិរាជជើងអាក្រក់រាប់រយមានសារធាតុពលអាក្រក់រាប់មិនអស់ជាប់នឹងខ្លួនតាមរយៈរាងកាយដ៏អាប់អួរនិងវត្ថុរាមនុស្សម្នាក់អាចមើលឃើញយ៉ាងច្បាស់នៅកណ្ដាលរាងកាយមានក្រុងចង្អឹងមួយធ្វើពីក្រុងចង្អឹងពណ៌ឈាមចង្អឹងជាប់នឹងឈាមដង្ហើមពណ៌អ៊ីវើ សូវរ៉ែនរាប់រយជើងដែលជាគ្រោះថ្នាក់ក្លែកំបាំងដល់ធំបំផុតនៃមហន្តរាយសមុទ្រចាប់បដិសន្ធិឡើងវិញនេះហើយនៅក្បែរក្រុងចង្អឹងពណ៌ឈាមបែបនេះមានអាសនៈទឹកវត្ថុរាវក្នុងអាសនៈទឹកមានសភាពច្របូកច្របល់ហើយវាគួរឲ្យរន្ធត់ដូចពេលដល់សាហាវម្លេះនេះជាពិតទាំងស្រុងបាទទោះបីជាវាមានទំហំត្រឹមតែប៉ុន្មានម៉ែត្រក៏ដោយប៉ុន្តែប្រសិនបើប្រាទាំងស្រុងដើម្បីមកទីនេះសមុទ្រនៃការចាប់ បដិសន្ធិឡើងវិញទាំងមូលនិងរលាយបាត់ទាំងស្រុងផ្ទាល់ឲ្យខ្ញុំនៅប្រភពនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធនិងវត្ថុនៃត្រកូលស៊ីហៅនៅក្នុងខ្លួនរបស់អ្នកប្រហែលជាខ្ញុំអាចពិចារណាទុកឲ្យអ្នកនៅសាកសពទាំងមូលក្រុងចង្សិតជើងធំបានលោតឡើងហើយសម្លេងក្រវីនៃទីរណកម្មគ្មានទីបញ្ចប់បានបន្លឺឡើងពេញផ្ទៃទទេកងទ័ពដ៏សាហាវដែលបង្កើតឡើងដោយថ្នាំពលរដ្ឋលៀនគឺគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីរក្សាស៊ីអយ៉ានន
ពលរបស់ស៊ីអញ្ញានឥតឈប់ឈរដោយព្យាយាមលេបយកភាពរងមាំទាំងអស់របស់ស៊ីអញ្ញានមិនតិចមិនតងមិនតង់ដកតបរបស់អ្នកចេញពីតំបន់ដាជូអៃអិនរបស់ខ្ញុំប្រហែលជាយើងនឹងមិនសម្លាប់ពួកគេទាំងអស់នៅខាងក្រៅតំបន់នោះទេប្រឈមមុខនឹងការគាបសង្កត់យ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរបែបនេះស៊ីអញ្ញានបានភ្នែកយឺតៗប៉ុន្តែនៅក្នុងសិទ្ធដែលត្រូវបន្តិចក្នុងអតីតកាលមានរលកដល់គួរឲ្យស្ញប់ស្ញែងនៃចេតនាអាក្រក់នៅពេលនេះ
Vì bất chế mà nụ smọc ngát miên ni sai đôi mà nụ tạm tạc chá nây cru xa si ở rộ bọt nẹ tu chìa giang ná có đôi con cháu nây cru xa si ở đài ai nì dê bàn lươn tam đài cót ai thơ bàn mân ai ca phê bị phục lúc ní bàn tê ấy lời ní nông sầm kriêm lúc lực tìm mùi nẹ bàn lẹ bong bò rọc khlang khlang chế tràn đàm bây ca phê bị phục lúc ní ấy lời ní xa mọt xàm xà ra trở bàn bòm khlang ta nẹ cầm bông tật tăng nâng dương thơ ấy. Prosen ba nẹ trong cắt luôn anh cho rư xông với ta bấm plan ní đói krong tốc đói krong rồi giác bổ bôn phliêng. Rẹt chai là thị riêng à krok chương môi rối đai lòng côi chương lơ bà láng nơi kháng khnông tủ krong chân chương chân nhầm lôi mlê.
ai lâu ní quay quay cột giang rủi ro đờ ráp nà à sân nát tật trơ ban bằng cắt liếng bồ ní nâng một tam ca sân giá hai xa một xa xa rá tèm hù nâng trơ bằng kháng tèm srong nơi tì ní à thịt phiếp nơi rụp cái bồ rộp bó sát đầy đạch chán cư chì rộp băng ca phía thoa mà chia đầy thơ oi cầm rất nây ca chạp bắt đầy sân thi làng bên bẹt gần đá chùm hiên pram bốn mình ai dục chân nè bàn ta còn chào ngay cờ xâm phón si hôm nay chìm chá nây xâm phón ăn ta khlương khuyên tì bánh chọp ai tơ chìa giang nà. Phiếp khlang này cầm rất này ca chấp bắt đầy sân thích tiền phạm bấy ní xông bấy tài bố chơi này phương đô bị sốt có mình ai bấm bấy ca phía riêng cài đó bởi rô bó sạch thma ban đã tục ở việc rô chôm mốc nâng bìa. Mình tha chỉ si hò gian rưu phânô rô mình ở này ca chấp bắt đầy sân thích là vinh nơi khăn ông xa mốt này ca chấp bắt đầy sân thích là vinh nô mình chấm bạch thơ đói khuôn ánh nô tệ vây đè nẹ trơ thơ cư trơ bạch tập bất tiền sông nơi khăn ông à sân nát tật hai khliêng bốt nâng đua rô lốn tiền sông hai bịt phục lục ní nâng prai khlai tờ chỉ ca bật môi rồng bạch tật đầy đọc rây psay. Nơi bê nô sát tiền ở đài miên nơi khăn ông xa mốt này ca chấp bắt đầy sân thích là vinh nâng trơ slap. Hai quát cứ chia vì rẻ bộ rõ đo thông bóng phốt đại ban rung chùm này giang thông thêm đo cầu xâm phốn à crop nơi khang kra tật đầy hơi đồng vốn đại quát tật tùa ban cứ mân khó phì ca á chui quát ao chiên chương chô tật nông ca chấp bạc đại sân thi làng vinh pram bốn giang bật ra quát nô tệ vây cục giang thất nơi kram ca cục krong rộp bọc quát hô hô, xâm lĩnh sriu sraap ban sai phía hai chơi khmai đại sắc xua ban bọc đòi ất mệt tà. Hai xong với ta đàn trong cao này anh ta phương lò bò rạch sốt nở lơ riêng cài rộ bọc xí hò gián trở bàn lệp rộng bạc tàng sông đòi con tốt này sạch ớt bồn hai bị phục lục tàng mù bàn trò lọc tơ phiêm ngực mật bên tàng sông, riêng cài rộ bọc sạch thamát bồn nở ta bằng vỡ riêng cài đó thông rộ bọc biểu, vì hát đồ chia thả cọng này con tốt bạc rộp rộp liên nẹ ní trở bàn cục rộng đòi riêng cài tu chia giang ná có đòi đòi đăng bí sản phiêm ní xì hò. Giang khuyên với trợ thơ tê ấy lớn ní mình nỉ dê ẩm bí riêng cài đó bởi rộp bọt sát thamát nụ tê cầm rất này phiếp rừng mong kron ta chỉ con to cầm rất rộp liên này sát ớt bồn bồn nó ban thơ ái xì ở gián ở sầm khâm mình dù bồn mán riêng cài rộp bọt sát thamát ban bồn lỡ sầm lên bê tè môn đó ạc rộp tông tiết hai đồng bốn này chùm nô ạc rộp ban bọc bọc rộp biên bị phục lục đó chia dếm bánh chanh ạc thịp bồn trong cài tờ lỡ xì ở gián. Rồi phim bồn khăn ông à sẵn nạp tất nơi tay miên tòa bà cọc giang ní tục ôi xa mốt chắp cầm nát láng bênh ba tục nẹ ní ôi nâng nẹ anh khi nhóm khlai tha bị phục lục môi nâng trơ bằng khlai tiền sông o cầm làng. Tê bồ nơi miên bày xa nơi khăn ông khuôn hai vị thi xâm lạp rẻ tiền bi chi vị thi trong rồi. Si hò giang ngược ba làng cổ lệch mơ con tòa nơi sẵn ớt bốt đại khá khai khăn ông bị phục ngủ ngất nơi bì một con nơi bê ní vì ban bài khai tơ chìa viên sạch đó khmai ngủ ngất nơi sạch đầy slap hai ban đua rồi lúng vì hạ đồ chia thả vì cứ chia trong bánh chóp nơi apocalypse tật thập hiệp khang kram bà sân ba mà nụt slap hơn tật thập hiệp đó rừng thốt bạc ní khăn ông khai thả phục kê nâng trơ lông bằng lại đói sổ vấn ạc rõ bình mùi thang ngay hai phiếp ớt sông khâm đáy sơ tài thọp lòng hám khuyên cần lành ná ai bánh chanh bàn lời. Mùa là hạt đại sĩ hò gián hiên chiên chân châu còn lành ní mần men đòi xa tại phiệp là hàn hiên lẹp bóng khuôn anh đám bấy nẹ đợt tây nút tê phần tay đòi xa tại ả rẻ cà phiệp, đa chú ai ấn vơ chư hai chắp tăng phì ca bánh chọc xâm kriếm lúc lực tìm môi mốc rù xa xì ở ban thẹt khuôn chư bánh tòa phì bắt khuôn đòi mần đăng khuôn cùng rú nây bị phục môi bón ní mần men nơi khăn ông đầy nẹ trả đắng tê phần tay nơi khăn ông đầy rồi bỏ nẹ đại sĩ chân bút đòi xa bị phục lúc chư hai hạt ở ấy châm bài ăn nất nẹ đỏ tây. Vậy đại nẹ trời thơ cư ca xâm lạp miên ti bằng chọc. Vì hạ đồ chia tha nơi bê ní miên tay ca xâm lạp miên ti bằng chọc tê đại ai bằng bênh cầm hăng nơi khăn ông chật rộp bọc quạt ca lịch chanh này ẩm nái bay sai bằng tình tông bán thơ ai cùng nứt rộp bọc si o gian bồng vĩnh đói chạy đòn. Còn tay vì mình miên bằng hạ vây ngục tê xa lô hật rộp bọc ả rẻ đại nơi xìm ọ môi rồi yán ní chập tam bộ cánh trô chỉ thơ mây khăn ông ế rìa bót đo khlang khlà. Rất mấy này à rẽ ban cho mẫu lơ bị phục lục đọc mai ngủ ngất ní một tòn tiệt. Về ní rất mấy này à rẽ lên trong đăng trong khơi bị phục lục đột côn khmênh tiết hai cành tài đột khmênh lên xài trái trón nâng lục lồn khlàng. Chia dìm lục bóng bát nâng lê trọc bạc bị phục lục ní.